Udah. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak tuan rumah, meminta cerita warisan membawa panapetaka. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, menemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita warisan membawa malapetaka. Arjun sebutannya baru keluar dari rumahnya. Jangan melototin gua lu, jadah lu. Lewat-lewat lu. Bawa-bawa lepet ngebagi gua kagak lu. Gua gede ambek si Arjun anaknya. Waduh, jago gede ambek. Kenapa lu ngomong lu? Nih dia nih ngomong nih. Siapa yang ngomong? Tukang kromong. Tukang kromong? Si Salu. Si Salu? Iya. Udah ganti lagi aja nama lu. Siapa namanya dia? Si Salu? Salu. Ngomong apa dia? Ngomong katanya, waduh gede amboknya. Masa jago gede amboknya? Jagoan itu. Gua jagoan. Waduh. Jangan sembarangan lu kalau ngomong. Emang nih. Gua gamparin pindah agama. Waduh, gamparin pindah agama. Lu nggak tahu gua lagi pusing malam ini. Oh, bener. Hah? Masa jagoan? Gua lagi pusing mikirin calon mertua gua, Dok. Masa jagoan pusing? Ya, emang jago nggak bisa pusing. Pusing kenapa? Mikirin calon mertua gua. Oh, punya calon mertua emang? Punya gua orang Jawa. Oh, tukang bakso ya? Itu masih Sukma, bego. Biasanya tukang bakso orang Jawa. Aduh, ini hujan, aduh. Aduh kumis gua basah ini mah. Ah, waduh. Tuh, Dok. Benar. Orang tua, Dok. Paranin dulu, Dok. Ibu Nani, Dok. Iya. Orang tua. Iya, benar. Istrinya Bapak Meli. Meli naon? Meli naon. Pak Meli, PA, bukannya Meli naon. Oh, iya, iya. Ucapin terima kasih. Terima kasih. Buat Ibu Nani, istri Pak Meli. Iya. Kita doain biar banyak rezeki barokah, biar amin. Berkah, Dok. Amin, amin. Jangan melototin, nggak bakal gue bagi seperak acan juga. Emang nih. Nyampe di mana gua tadi? Jadi seperak juga. Ya, jadi seperak lagi iya. PA. Tuh, kawan, Dok. Waduh. Bang Su. Biarin, Dok, hujan juga, Dok. Barokah, Dok. Kumpulin aja, Dok. Iya. Nyampe di mana gua tadi? Nyampe dikumpulin aja. Kumpul. Mikirin calon mertua gua, Dok, orang iya. Jawa. Aduh. Bukan si Sukma, si Sukma mah tukang bakso, PA. Iya. Calon mertua gua bukan tukang bakso. Habis? Tapi tukang lato-lato. Tukang lato-lato. Tahu lu lato-lato? Nih, dia yang punya. Ya, dia mah lato-latonya gede, Dok. Iya, ini Ar. Ingatan si Arjun, belum samper pandai kawan, mukir pendapat selagu-lagu. Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik samper pandai kawan. Waduh, ayah limbat aja. Nggak mau ngomong, bener limbat nih. Apa gagu dah? Waduh, tukang keset dilihatin sekarang nih. Waduh, gawat. Waduh, waduh. Limbat ketemu pesulap hitam nih. Kepiting menyapit kerang, kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke Serang, tengok rumah tangganya. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua bakot lu. Set nih air hujan netesnya ke hidung. Lah lem power gua nyoplok ini. Maceplek asli gegobrok preman pasar. Ye, atuh ini air hujan nyeplosin ke kumis mulu dong. Ya, nurut dia. Iya, atuh kumis gua pada lepek. Belum mandi kali. Waduh. Ini tukang keset siapa, Dok? Jangan suka diaru-aru dia, Pak. Tukang keset, Dok, kalau seingat gua dulu kayak paman gua, Dok. Iya, dia orang India. Orang India, orang Gupo. Orang India matanya aja belok-belok. Belok gua kurang tidur. Orang Gupo, Dok. Orang Gupo. Iya, encang gua. Waduh. Encang gua lagi muda. Oh, siapa namanya? Encang Rohim. Ayo. Iya. Yang namanya Maceplek, preman pasar makan di pasar. Makan di pasar. Tidur di pasar. Tidur di pasar. Ji. Atuh mau pulang dong. Atuh pengen tahu di pasar. Atuh dibagelin gua. Ngomelin Nus Kastrol dia. Tuh, Bos Paul. Bos Paul. Bos Paul yang dari pasar Kemis nyampe. Samperin dulu, Dok. Samperin dah. Oh, bener. Alhamdulillah. Ucapin, Dok, biar kumis gua kayak peteng juga. Bener. Ucapin. Baru ucapin alhamdulillah wa bisyukurillah wa nikmatillah la haula. Kalau ada Bos Angbih tambahin lagi lah. Orang-orang makasih. Iya, kode apin masih ada. Oh, Bang Suup tuh. Oh. Bang Usup. Iya benar. PKLB. Samperin, Dok. Waduh. Benar tuh, waduh. Ponakan semua banyak, Dok. Bang Sofyan. Atuh Oh. ngasihnya, Dok. Oh, si Iyung. Rapi, Si Iyung tuh, si Iyung tuh. Si Iyung. Iya. Sofyan. Ngasih buat yayasan. Di sini mah nggak ada yayasan. Ini baru nih. Cepean, Dok. Goyang. Lo kan jago goyang. Apa emang? Nyuruh goyangnya mah, Dok. Sampai maksa banget. Bener itu. Lah gue lihat cepean, Dok. Bener. Lah gue kan yang namanya ngeliat cepet, seenggak-enggaknya goyang biarpun kaki gue lemes juga gue ikutin Lah terus. bener itu cepet. Ustadz yang cepean dikantongin, yang 2000-an dikasih. Dia pulang. Tuh Tuh, ada tuh. gantinya Cici panik. Cariin Ustadz 6.000. Sopian PA. Cici panik, Dok. Iya benar. Bos Kohar. Dari PKLB Bersatu. Tuh, Mudah-mudahan temen semuanya rezekinya pada banyak. Cicipani, amin. Iya. Lumayan. Dari Cicipani ya. Cicipani. Tuh, bos kita tuh. Iya benar. Waduh. Iya. Bos, tuh. Ini yang ini kantongin dulu bos ya. Jadi nggak ribet. Waduh. Pakai bahasa Jepang dong. Makasih. Cang sung sing bang cing cang cing. Mae cong mang lang cing cang yang mang je. Thailand bukan, Jepang bukan itu. Makasih bos. Gope masih kurangnya banyak. Oh bos Kohar tadi cicipaninya. Hebat loh bos Kohar. Gedean bos Kohar ngasihnya dong gope. Waduh. Wow. Sekali ngasih gope. Waduh. Bos Kohar makasih gope. Ngejo besok. Tuh. Mana? Cide kita tuh. Ya Cide itu. Gope gak kantongin terus. Udah kumpulin. Buat Nataru ntar lagi ya. Natal sama tahun baru kodek ya. Udah deket kita rayain. Iya, ini hari. Oh, waduh benar. Oke. Waduh. Ya, Opin makasih ucapin. Dari Omai Rama. Iya. Iya, yang namanya Mat Ceplek. Guyon humor sudah pekerjaan dari Mat Ceplek. Hidup bereman di simpang empat perapatan. Kawan si Arjun. Kawan yang paling tua Mat Gaber. Ini hari sebelum operasi ke daerah tempat yang rame pasar. Mokir pendapat gedor bumi. Lempar kepelan bagaimana mestinya. Cukup. Sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Sampai di rumah si Ceplek. Le, Ceplek, keluar lo. Lagi ngapain lo? Temen dibangunin. Siapa yang lu bangunin temen lu? Dia emang gak bakal bangun, PA. Wah. Golok mah takut itu. Sama temen nyabut golok. Bengong. Diam. Bego. Tolong. Diomelin mah diam aja lu. Ngomong enggak apa enggak lu? Ngomong PA. Kamu nanya. Temen si Nanang. Sini lo. Muka udah kayak si Agus Buntung nih anak. Agus Buntung. Tahu lo? Belum selesai, 2 orang lagi. Belum selesai. Belum. Yang belum selesai. Pergi ke sono lu ke Mataram. Ngapain gua? Lu katanya temen si Agus Buntung. Daripada lu si Agus yang buta tuh. Ngapain lu ngeliatin gua? Siapa yang ngeliatin lu? Itu lu. Lalu ada di depan gua. Pelatan. Masalah gitu lu, masalah. Ya gua udah kayak bencong. Temen-temen, temen kentut. No, temen mah tadi kayak kode apin. Ada. Oh no, ngasih duit. Oh. Tuh. Bang Paul. Toh, temen dari Cicipani, Bos Kohar ngasihnya gopek. Gopek? Banyak lu ngasihnya. Gede. Oh, gopek. Bagi gua coba cepet. Nih buat lu. Tuh. Atuh ngusrukin mentar kayak kalau gua udah jauh dari mie. Atuh gua kena bisa sama PA. Si Wawan nih, Kek. Tuh. Tuh temen lu manggil tuh. Hah? Tuh temen lu manggil. Kemarin main di gelap suaranya pung, pung, pung. Uset dek kodok. Kodok? Iya kata gua kodoknya suaranya kecil kali. Terus? Gede suaranya kodoknya kayak jempol kecil. Kayak jempol? Jadi yang babunya gede tuh. Tuh. Kawan kita, senior kita. Senior. Mana nih? Ucapin. Oh. Senior kita. Senior. Pak Joko. Kantongin. Alhamdulillah biar sehat. Alhamdulillah biar sehat. Iya main di ono di Sleman di malam. Kenapa? Begitu gua dengar suaranya pung, pung, dok, kodok, dok. Gua kira kodoknya mah gua dek kali kecil dok, cuman tenggoknya doang. Apanya yang gede? Tenggoknya. Oh, yang di sini. Itu yang bunyinya nyaring yang maka suaranya gede itu tenggoknya. Pung, pung. Ya yang di pantatnya. Lah iya. Udah begitu gua nyebrang. Terus di kalenan kata kodok bunyi lain lagi aja. Bagaimana? Cetek, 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 cetek. Ah, dalam ah. Cetek, cetek, cetek. Dalam. Gua jalan ke sono kemari ribet. Lah kata kodok dibilangin gua nyebrang aja katanya cetek. Oh lu percaya? Buset gua percaya lah masa kodok bohong. Iya benar-benar. Pas begitu gua nyebrang di kalenan kata dia cetek buset seleher. Oh. Berarti lu dilaga-laga sama kodok? Lah gua jagoan dilalaga kodok. Lu yang bego, kodok yang tolol. Gua cariin kodok. Lu cariin kodok. Nggak ketemu. Nggak ketemu? Yang ketemu gaang. Yeah. Lah kata gua ngapain? Ngapain gaang ketemu gua? Gua nggak ada masalah sama gaang. Lu yang masalah sama kodok. Sama kodok? Ya kodoknya gua cariin gaang, gua lepas lagi. Terus ketemu nggak tuh kodok? Gede bohong. Gede bohong. Udah lu kemarin sama siapa lu? Lu sendiri sama siapa? Bini lu ada? Bini gua yang mana? Di rumah. Alah lu muka kayak tukang supir tanah juga lu. Eh? Pian, lah coba muka gua kayak supir tanah. Lu tanah yang mana lu? Itu yang kemarin lagi viral. Yang disampakin. Tuh. Oh, bos mama. Tuh, paranin tuh. Doain bos Maman tuh. Biar apa? Biar barokah. Biar sehat. Biar sehat. Bunda Ipah. Bunda Ipah. Iya. Biarin. Lu supir tanah yang lagi viral kemarin? Iya. Buset, gua digebukin orang mari lu. Lah emang lu kan supirnya. Lah berarti kalau gua supir tanah yang kemarin lu yang nyolongin pintu mobil gua ya? Yang nyolongin oli gua lu yang ngebongkarin. Lu nyolongin apa lu? Oli gua kagak ada. Dibongkarin sama pintu gua 2 biji. Nah lu mukanya kayak lu. Apaan muka kayak gua? Lah itu yang ngebongkarin pintu mobil. Woi, ya, lu yang nyuruh, bego. Lah lu gua kayak supir, aduh. Kayak supir tanah, kayak gini gepok. Bininya mah cakep. Cakep lah bini gua. Cuman uing, bindeng. Apa? Kayak orang mau nyanyi, pok. Karaokean pengen jadi biduan, bibir uing jadi pengen jadi biduan. Nah, namanya orang juga apa-apa juga pengen. Kentut. Kalau orang sini bagus-bagus bibirnya rata, kalau bini lu jadi biduan bibirnya retak. Bisa teretak. Lah iya kesini nggak jungat, kemari ngejebrik. Lo ngomong juga Udah begitu pok nyanyinya yang lagi viral. Empok lagu tahu yang lagi viral sekarang. Lagu apa Itu tuh? yang kata biduan tadi ngomong tuh. Gara-gara sebotol minuman. Enak tuh. Ya, enak kalau biduan mah tadi. Iya bener. Aku jalan sempoyongan tuh. Wah, enakin tuh. Enakin kalau biduan. Wah, tuh enak lagu itu Lah mah. kalau bini lu, Kenapa bini gua? gua nggak dengernya malu. Malu apa lo? Kalau bukan bini temen gua kerate. Kenapa? Buset Lah ya. habis orangnya masuk karaokean pengen nyanyi mending bener becus. Bagaimana nyanyinya? Gua dengerin aja, Dok. Iya. Gara-gara sekontol. Sebotol bego. Mana ada lagu se itu apa, Dok? Namanya, Dok? Ah, Se apa dah? iya itu. Iya itu, ayo sebut Benar. kalau nggak mati sama gua lu. Ayo ngomong lu. Ngandain gua nggak boleh ngomong begitu mah, bego. Ajarin siapa lu? Gua kan nggak sengaja ngandain bini lu. Bini lu kan uing. Iya gua tahu bibir bini gua swing. Itu. Tapi jangan begitu. Kalau orang mari tadi tuh kode juga tuh. Tuh kode tuh. Tuh, benar tuh. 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 Gara-gara tuh. Lu kalau rezeki nggak boleh ditolak, PA. Lah siapa yang nolak rezeki kalau getek ditolak iya. Atau ini rokok lu nggak mau, gua yang ambil. Rokok itu Rokok sempurna. sempurna. Manusia nggak ada yang sempurna. Selain rokok. Itu. Nah, gua lanjutin. Bini lu PA, bini lu geblek, uing-uing pengen belajar nyanyi, mending bener ngemaluin temen. Gara-gara sekontol. Jangan diomong lagi, bego. Lah bukan, gua pegel, gua malu. Jawara, preman, bini bibirnya retak. Dia bilang Geblek. bagaimana? Hah? Dia bilang nyanyinya bagaimana? Itu yang tadi. Bagaimana? Gara-gara siapa? Si Dodo mah pengen ya, bego. Dia mah pengennya dia mah disebut. Udah begitu dong ngerumah orangnya mah, Bang. Iya. Saya kawin udah 13 tahun. Oh, 13 tahun. Punya anak 2. Yang satu lulus kelas 6 SD. Yang satu ini lagi saya gendong. Umur 1,5 tahun baru bisa ngentot. Mana ada anak kecil baru umur setahun udah bisa ngeng apa? Nggak, lu tadi nggak ngomong ngesot lu. Nggak ada anak kecil begitu. Itu kan bini lu. Lu punya anak 2. 2. Yang satu lulus kelas 6 kan? Iya benar. Udah lulus. Satu lagi. Yang satu masih digendong-gendong sapian. Masih sapian. Umur 1,5 tahun. Iya. Baru bisa ngentot. Ngesot. Ngesot. Itu kalau orang mari itu yang rata bibirnya baru bisa ngesot. Emang bibir bini gua nggak rata? Rata kagak nyambung jadi bisa ngentot. Nah. Udah. Nah sekarang begini. Bini kayak begitu dipiara, seduh. Emang bini gua kopi diseduh. Di PA enak nih. Udah sekarang begini. Bagaimana? Lo datang ke rumah tangga gua. Ya. Boleh dikatakan kita reman. Ya. Siapa yang nggak kenal kita? Tukang jalan. Kita bertiga. Arjun melainkan Mat Ceplek, tawan kita yang tua Bang Mat Gaber. Ya. Datang ke rumah tangga gua kekeluhan apa? Lu ceritain. Ini begini, Plek. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu bukan lagi. Gua mau ngajak lu berunding. Berunding apa kira-kira? Masalah keuangan. Iya, terus. Soalnya kita udah lama nggak keluar-keluar. Nah, itu. Hah, jalan aja udah jarang kita. Lu tahu sendiri. Pasar. Kemarin gua ke Angke di pasar kelelep sepinggang. Iya, makanya gua nggak ke sono-sono. Lagi pada banjir. Lagi pada banjir. Iya. Lu wani kali baru bercelincing. Air hampir sedada. Hampir sedada. Kita tengok kawan kita. Oh, si Bang Mat Gaper di Tanjung Priuk. Bang Gaper. Ya. Kapan hari kita berangkat? Ini hari. Ayo dah. Jalan nanti gue iring. Ayo. Baik, ini hari. Berangkat ke Tanjung Priuk. Tengok Bang Mat Gaper bagaimana kabarnya. Berangkat. Geragot magnesia dangkalan kali. Ini apa netesin lagi? Jangan pada mesem lo. Gua tendangin satu persatu sampai ke alun-alun. Belum kenal gua. Si Gaper, anak dari Tanjung Priuk, Jalan Warakas 3. Paling beken, yang udah dikenal punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti amat ya. Sakti. Bisa ngilangnya gimana tuh? Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Tukang jalan. Emang nggak naik sepeda? Enggak, habis nggak gablak sepeda. Panas kepanasan, hujan kehujanan. Cuma hidup gua, Dok. Iya. Jadi yatim piatu. Waduh. Yatim piatu. Iya. Nggak punya bapak, nggak punya emak. Nggak. Oh. Ke bini-bini kagak, ram dadah. Ini nggak ada, nggak punya. Kagak. Itu yang gemuk siapa? Siapa? Itu yang gemuk kemarin. Yang gemuk? Iya. Lu tahu aja bini gua gemuk lu. Biar begitu gua gede rezekinya, boleh berebut gua. Waduh, berebut sama lurah ya? Bukan. Mandor kali. Bukan. Iya, juara. Bukan. Habis berebut sama siapa? Sama kuda lumping. Musim begini mah bini menanya gemuk, empuk. Emang bini lu kayak triplek yang saling dengkek melihat. Kalau begini rasanya ingin menjatuhkan air mata. Mau pulang kemana gua? Jangan ditiup. Jangan ditiup. Waduh. Gua takut selempangnya niup suling berbunyi bangsing. Apa artinya tuh? Bangsing ditiup berpatah-patah. Artinya? Kalau kawin jangan sama tukang suling. Kenapa ini? Anunya patah. Ini siapa? Ada mertua gua lu. Tukang keromong? Iya, mertua gua. Oh, mertua lo. Iya, Bang Salu. Oh, tukang apa? Keromong. Bang Salu. Kemaluan dia dong, ngeliat gua dong. Emang dia begede kemaluannya dia mah? Biasaan kalau gua keluar mukanya ditekuk. Kehidupan gua sekarang menyendiri. Nyuci piring sendiri. Waduh, sendiri. Makan sendiri. Kayak angka satu aja dia. Kayak angka satu. Caca Andika. Ketidur-tidur sendiri gua dong. Bangun? Kalau bangun berdua. Kok tidur sendiri bangun berdua? Iya, tidur sendiri. Iya. Kalau bangun berdua. Berdua sama siapa? Berduanya. Iya. Lah ini. Siapa itu? Tang tolang nang. Gua sampai kakak siram ya. Kawinan bapak. Terus? Poe Selasa. Main gue dikerjain sama tukang kendang. Yang rajin Yasin mukul kendangnya lo. Gue kasih bonus, Dok, pagi-pagi. Oh, bonus bayaran. Bukan, Bonus apa? sepeda listrik. Bagus. Sepeda listrik mah bagus. Jauh-jauh dari Tegal Angus ke rumah gua. Ngapain? Sepeda listrik gua ditawar 300. Asik, asik. Sekalinya nawar. Hah? Kamal. Mahal. Kebangusan lu. Sekalinya nawar nyakitin. Ayo ngomong lagi. Biasa juga pego. Apa pego akinya? Gua pe terbahak-bahak. Sekarang gua kalau ketemu kawan dipanggilnya duren dimakan tok. Apa artinya tuh? Duda keren kantongnya. Ya. Tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi tuh? Duda keren banyak duit. Aduh. Bang Yasin. Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit, pulangnya ke Cibinong ke Jalan Trisakti. Apa artinya tuh? Duda keren matanya sipit, Bang Joni pimpinan Lenong Anita Nagasakti. Aduh. Panjang amat Bapak Olap. Di calling itu. Beda sama tukang suling mah. Lah lu kok gua? Ya orang lu temennya. Kenapa gua? Tukang suling. Iya. Duren dimakan kata. Artinya? Duda keren palanya botak. Bayaran lu udah di kantong gua nih. Kenapa? Bayaran lu udah dibayar sama pimpinan. Emang bayaran gua udah lu pegang? Pegang sama gua. Pokoknya copot aja. Jangan digunting lu, gua gamparin. Taunya timun sore aja bentar lagi. Sekongkol sama tukang keromong nih. Belum sih lu motor gua kempesin sama gua. Sebenarnya gua lagi bingung. Jagoan bingung. Bingung. Bingung kenapa? Kalau ibarat jalan gua lagi ketelimbang dong. Gimana ketelimbangnya? Mau ngadu ayam gua takut ditangkep. Mau ngadu jangkrik takut ditubruk gua. Jagoan masa takut ditangkap? Ilo kumis gede gini gua dagang genjer. Dagang genjer emang. Punya saudara satu yang paling tua. Siapa? Di Serang. Siapa? Sampai saat ini nggak ada kabar, nggak ada berita. Oh, Tubin itu. Wah, ngakunya punya bini. Nggak disangka. Oh, bininya bidan. Waduh. Waduh, masih main lenong, masa ngajakin begini? Maafin nih, waduh. Bagi, weh, bini mah, weh, bagi. Terima kasih. Lumayan gua pulang ke Tanjung Kait. Gua suruh goyang dong. Dia kagak tahu emangnya pan keturunan gua mah pan Kerawang. Kerawang gua mah. Cuma gua kalau goyang begitu gua kagak bisa. Kalau jaipongan gua bisa. Nah, benar nih. Bisa gua mah. Calik dina Bang Baru. Gedang kasih setan. Culik. Apa culik? Lu culik si Dodo palanya tuh. Dengerin gua begitu. Calik. Lu nggak tahu calik artinya apa. Gua punya saudara satu yang paling tua di Serang. Waduh. Gua dapat kabar dan berita kalau hidup gua nggak sabar bakal menderita. Benar. Hah? Iya. Bukan begitu, Dok? Benar. Yang satu saudara, yang satu mau orang lain. Benar. Yang satu mau orang lain. Benar, benar. Sekedar ipar. Iya, iya. Tapi dia harta banyak, kontrakan banyak. Mana ingat sama gua saudara yang muda. Waduh. Bukan begitu? Tahu. Jadah. Kalau gua cerita, saudara anggap aja nyeritain pantat dewek. Nah. Kalau diomong bukannya gampang keromong. Baik belum kompromi kepada saya punya kawan. Goyangin tangan gedor bumi lempar ke pelan apa jadi. Cukup. Kalau ibarat pohon baru kembangnya. Baik, belum berangkat ke bagian Serang. Tengok saudara yang tua, tunggu kawan kapan sampai. Sampai Tanjung Priok di rumahnya Bang Mat Gaper. Terus lo mau bagaimana? Gua jalan tadi di Kali Baru masih banjir aja Tanjung Priok ini. Anjir lah. Iya. Ini begini Jun. Iya. Yang namanya kita sampai di saudara yang tua. Iya. Saudara kita kan jawara. Jawara. Boleh dikatakan sejalan sama kita. Lu ketok dah pintunya. Oh, gua ketok pintunya. Keluar lu coba pendapatnya. Oh, gua coba. Gua tunggu. Lu tunggu situ dah. Iya. Jangan kemana-mana lo. Lah, mau kemana? Gua belum diupain. Iya. Bang. Yo. Saya bang. Si Arjun lu ya? Iya. Gua kedengar suaranya. Di mana lu? Saya di luar bang. Bawa ke tempo. Tempo dah. Masa mau gue tempo dicabutin golok? Sundul. Sundul emang gue Ipan Bahdim. Sini deh. Kalau Kata gua makan nasi jadi bubur lu. Ketan, PA. Ketan enak, lembek. Sebodoh-bodohnya pimpinan yang tua, saudara kita, sepinter-pinternya kita. Iya. Anak buah. Buah. Udah gua damai aja ya. Latihan. Nggak ada, Mai. Udah gua coba dah. Coba lah. Bang, Woi. keluar bang. Bentaran amat. Sini lo. Tadi kata lu, gua suruh ngapain golok? Udah nyundul. Sundul. Woi, PA, tajam itu PA. Sundul. Ntar kayak iblisan lu. Bentaran dok licin. Udah masukin. Abang nyabut golok, lu nyabut golok, emang gua maling ayam. Panggil lu. Dulu. Bang. Saya. Kembang gurita tumbuh di karang. Bang Muha Mulyadi, Ode Ancin Enci Eli, diambil orang. Terus goongnya bunyi dah. Bu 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 bu. Itu mah ikan tenggelam bego. Ai, keramat apa di Kaliangke? Bu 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 bu. Nggak ada goong bunyi begitu bego. Dulu goong tumbuk, goong kimseng. Bu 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 bu. Oh, lu sampai, Plek. Saya sampai Oh, sama siapa? Arjun. Oh, si Arjun. Iya. Oh, John. Salim. Lu biar lincah kecil, lincah pur penyemainan. Iyalah bang. Iya, ilah lu tuh nyambur amat ngomong. Makan jengkol gua disambur nih anak. Ini begini bang. Oh, kenapa? Saya sampai nih ke tempat abang. Ya. Boleh dikatakan sama si Arjun. Oh. Saya udah lama. Emang lagi gua rap. Siapa itu? Gua kira nenek-nenek gua. Oh si Cindy, Cindy. Ayo deh. Siapa? Deh. Siapa emang itu? Cindy. Si Nanang. Si Nanang. Kata gua mau nyamperin gua suruh balik. Coba lu bentangin. Ini begini bang. Ya. Yang namanya kita berapa lama hidup ngereman bang? Di bagian Tanjung Priok. Iya ya. Di bagian Kalibaru. Ah. Celincing. Iya. Sungai Ular, Pasar Ayam. Nah. Boleh dikatakan raksaan kita. Tapi sekarang bang ngereman pailit. Di Muara Baru banjir. Di Angke banjir. Ya. Di Pasar Ular apalagi pinggir empang. Ya emang sekarang malah lagi musim banjir. Tuh. Gua tahu maksud tujuan lu datang ke tempat gua. Nah. Emang lagi gua arep-arep. Arep-arep. Yang ditunggu apa namanya? Itu arep-arep. Lu bentangin soal uang yang dibicarakan. Itu. Hah? Jadi preman zaman sekarang udah ketinggalan zaman. Tuh. Kenapa gua bilang begitu? Walaupun kita kumis melintang, baju hitam, celana hitam, bawa golok, kalau kita sampai ketangkep, pasti yang namanya manusia nggak ada yang kebal hukum. Bener omongan abang seperti tadi. Manusia bang biar kumisnya kayak peteng, sejago apapun nggak ada kebal daripada hukum. Nah, ini hari saya minta pendapat sama abang. Kan abang mau tahu sendiri. Walaupun misal kata ngereman hidupnya di Tanjung Priuk, abang tuh punya saudara, bang. Arjun, gimana caranya nih bang nih supaya kita berhenti ngereman? Gimana caranya dah? Kita mereman malam ini stop. Nah, stop. Lu tahu sendiri kan? Itu. Yang namanya gue punya saudara yang tua. Tuh, saudaranya kaya. Keturunan kaya di Serang. Iya, Cikande Serang siapa yang gak kenal saudara gua yang saya namanya Bang Tilok? Percaya. Saudara gua yang tua, yang kaya sekarang. Nah, lu tahu? Tadi udah gua bentangin. Sebentar lagi dia mau buka showroom. Gua pengen tahu dari mana itu hasil uang. Tuh. Apalagi Bang dia nih sebentar lagi Bang Kilap saudara abang yang tua dia mau buka showroom. Nah, hasil duit itu dari mana? Abang harus cari tahu, Bang. Justru Arjun, ini hari lu jangan lama di rumah tangga gua. Lu berdua ikut gua ke Serang. Kita datengin Bang Kilap. Tapi ntar diam. Gua yang ngadep. Ini mah begini deh, Bang. Iya. Saya mah lain turut nggak ada lagi. Kalau ini mah urusan keluarga abang, saya cuma bisa nganter sama si Arjun dan cuma bisa ngedengerin. Nah, saya bila mana ada tetangga yang mau ikut campur, berarti itu urusan lu. Keluarga abang ini mah. Nah, kalau si Kilap apa saudara gua? Ah, tuh ya saudara abang. Saudara emang ada bekasnya. Dia juga kenal sama saya. Nah, lu kenal kan sama lu? Atuh. Lebih bagus. Lebih bagus. Kapan waktu kita berangkat? Sekarang, ayo, lu jangan lama. Kalau gitu kita berangkat. Ayo. Dakar anak Serang punya ilmunya biji pelenggetan. Kalau mabok si Dakar suka kelewatan. Nenek-nenek bunting Dakar punya perbuatan. Rakus ah. Gua bukan rakus dong. Dulu gua pemabok. Yang namanya orang mabok apa tak gua kacar. Waduh. Kelihatan kakinya doang putih. Lah, begitu gua tarik ke tempat orang nenek-nenek rem jadal. Gua udah lupa ingatan apa tah. Iya. Dakar yang tersebut Serang Banten tempat tinggal. Dulu Dakar orang biasa. Setelah mempunyai ipar. Iya. Bapak Kilap. Iya, betul. Dia kawin sama adek gua, Dok. Oh, iya. Dulu mah susah dia. Iya. Sekarang hidupnya senang. Waduh. Gua disuruh jaga sono, jaga sini, kontrakan banyak. Apalagi sekarang dia. Iya. Mau buka showroom. Iya. Dia butuh tenaga gua, Dok. Benar. Iya, baik ini hari. Sebelum tengok rumah tangganya Bang Kilap. Wedor bumi lebar kepalan bagaimana mestinya. Saya rasa cukup, tidak kurang suatu apa. Baik ini hari. Tengok rumah tangganya. Ngerokok ki. Tah, aya deui tah. Cemplung lu. Tah, aya keneh tah. Goyang ya, ayo ibar kabeh. Aduh, waduh. Hey. Enggak. Dada, gua kayak maling ayam di gerbang. Hey. Enggak. Hai, hidung gua udah basah semua. Ini. Ampun dah. Aduh. Ini bukan mandi madu ini, mah mandi hujan ini. Apa ngeliatin gua? Lagi kesel begini gua. Nih makan bodrek nih pilek mah. Siapa yang pilek? Lagi bingung begini gua. Lu lagi bengang. Ya, emang gua jablay. Orang lagi bingung bengang. Lah itu lu. Bingung otak. Lihat muka gua. Monyet. Sial kali. Lu sama nih sama tukang keset ya, sama tukang ngenang nih. Dia bikin kesel gua aja. Apalagi tukang keset nih. Jangan suka diaru-aru tuh. Emang kenapa? Entar lu muka gua banjir ini mah. Tuh Bang Usu. Tuh. Terima kasih Bang Usup yang punya PKLB. Bang Usup yang punya PLKB. Iya, Bang Usup mah majir ini. PKLB bukan punya PLKB. Ya, ntar dulu muka gue ini ngeracak. Ada 2 hari juga muka gue banjir. Banjir mah di sono dombelin Pomina lu. Banjir mana lu? Itu di Irian. Di Irian. Sial. Tuh, Bang Ojek. Waduh, bener. Dari Bang Kojek tuh. Naon eta? Jagung. Oh, eta bagong. Di bagong. Lain yang ngebabi. Jagong. Jagung. Jagong. Jagong. Jak Sunda mah jagong. Jak Sunda jagong. Kenapa lu ngomongnya ke muka gua bagong? Emang gua ngomong apa? Bagong. Tuh, yang ngomong siapa? Iya. Ya kan kata gue ini mah jagung. Iya. Itu lu tapi ngomongnya lu bagong. Siapa yang ngomong bagong? Gua. Aduh yang mula-mula lah. Sial kali. Sama lu sama tukang kesetnya sama tukang kenang nih. Jangan suka diaru-aru. Emang kenapa, Dok? Tukang keset mah. Iya. Dia bukan orang sini. Orang mana, Dok? Orang India sedang menyelami musik Betawi. Oh, ini orang India. Orang India lihat aja matanya blok tuh. Orang India kan matanya blok-blok. Nggak percaya, panjang mah banyak berdusta sama gua. Orang India. Apa yang model begini orang India? Yeah. Kemarin tetangga gua 2 biji matanya blok semua, kirain orang India. Kenapa? Gua tanya mamanya. Iya. Kok ini kenapa anak matanya pada blok? Cacingan. Gitu. Ya, dari nama juga lain dia mah. Ntar dulu muka gua kabrak nih. Namanya juga lain. Oh, namanya lain. Di mah Pijai. Gua mau titip ini dulu dah. Oh, iya. Titip di sini. Titip di mana, Dok? Aman di sini mah. Oh, di situ iya, aman. Penitipan ya, aman. Di situ aman, gua yang nggak aman ngapain ke dalam mah habis sih. Hah? Di mana Bang nitip? Bang Sarem jadah semua banyak malah. Bang, titip, Bang. Kemarin, Bang, Kita ucapin banyak terima kasih, Dok ya. Iya. Dok. Ngomong-ngomong juga gua lagi bingung, Dok. Bingung kenapa? Bingungnya gua, ngomong-ngomong lu udah kenal sama gua? Belum. Belum kenal. Orang sini udah pada kenal semua sama gua. Lah orang sini? Iya. Tuh. Si Akbar tuh. Saya tahu siapa gua. Ntar waduh muka gua kebrok ini beneran nih. Pakai tisu juga ini mah nggak bakal habis-habis. Satu netesin pas mata. Oh. Lah aku si Dule dagangnya ya. Nih, laris jagung gua. Lari ke belakang tinggal bonggolnya. Masih Akbar. Iya masih Akbar. Tuh, benar. Waduh. Tak teng dang. Tak teng dang. Ikan kakap jadinya. Apa pindah ketawa gue cekek mati lu. Masa iya rokok cap kentut? Oh iya. Rokok terbaru. Enak itu. Enak mata lu soek. Rokok apa? Rokok cap baru. Apa namanya? Yang depannya on, belakangnya ol. Jadinya? Bool. Bukan tolol, on bol. Enak. Iya enak. Ceritanya ketelan bang. Mati gua. Deh kayak cacak makan apa gua. Nih udah lah. Taruh dulu. Nih doyan. Kita ucapin banyak terima kasih. Tuh siung tuh. Nih iung, nih mah bukan ponakan Sopian. Lama-lama tukang kenang, lama-lama gue bius. Iya, tuh gue joget kemana? Begitu-begitu juga tukang kendang, tukang kendang berkelas. Berkelas? Oh bayarannya mahal. Berkelas. Orang elit. Iya, gue bilang bapaknya lu. Apa sih? Apa siapa? Berkelas. Cuma bapaknya namanya klasial si botak. Ye. Kita ucapin banyak terima kasih. Tuh. Oh, ngamat tuh. Ponakan gue juga udah banyak ponakan gue. Enak ya. Enak mata lu emang gua sampai monyet. Dari ponakan dok, kita ucapin banyak terima kasih. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Amin. Amin. Tuh, waduh, dok, kenal nggak siapa dok? Siapa coba dok? Hah? Siapa coba? Iya. Iya. Iya aja lu mah. Woi, musik. Dangdut. Ajak PA. Dolo, pengenar-naran bibir gua. Atuh tahu satu cabenya 8. Enak. Enak mata lu soek pencret gua. Makasih Bos Coing ya, Dok. Atas sawerannya tuh, Dok. Nggak lupa. Lah recehan apa gua kumpulin. Dapat sekarung mah dapat ngerok. Barangan aja nama orang diganti-ganti lu. Iya itu ya tadi yang nyawer. Siapa? Bos Coing. Bos Cokek. Di Bos Cokek. Itu. Coing. Oh iya. Iya Bos Coing, Bos Cokek. Oh iya. Tuh buka kepala. Tuh banyak tuh teman-teman kita sekarang pada kumpul semua dari grup PKLB. Ya ada Cici Pani tuh ada di depan dok. Semua pada kumpul. Ya, Bos Kohar juga ada. Bener. Iya. Ya. Kita ucapin banyak terima kasih. Nih, Dok. Ngomong-ngomong juga gua sebenarnya lagi kerja gua, Dok. Kerja? Iya. Gua lagi ikut uwa gua. Lu tahu sama uwa gua, Dok? Ikut apa kerja? Ikut kerja sama uwa gua. Oh, uwa lu. Siapa? Kenal uwa gua. Wakilap, Dok. Wakilap? Iya, Dok. Wakilap? Iya. Lu bilang dong dari tadi. Kenal, Dok. Enggak. Dibotak. Nggak kenal nggak ngomong sial. Gua pilih tanding Dok, jago. Wakilap. Wakilap. Karena di zaman sekarang zaman dulu mah Dok dia jago tua. Wakilap. Wah gua nih wakilap nih. Karena siapa yang nggak tahu gua? Wakilap tuh. Wakilap nih diseganin sama masyarakat. Wakilap. Wakilap. Sekarang ini Dok. Wakilap tuh. Wakilap nih. Kalau gua pikir-pikir. Wakilap. Nih wakilap nih. Walaupun hidupnya jago. Wakilap tuh. Nih wah botak nih. Wakilap botak. Nih yang botak mah pala lu. Otak-otak di dalam piring. Pantat botak. Tukang suling. Gua mah jembrong. Iya, jembrong. Pantat botak mah monyet. Botak. Sekarang mah, Dok. Wakilap. Oh iya, wakilap udah insaf. Iya, jadi orang kaya, Dok. Wakilap ya? Iya, wakilap. Tapi sayang, Dok. Wakilap tuh. Iya, wakilap nih. Iya. Semenjak jadi orang kaya. Wakilap ya. Wakilap nih. Iya. Set pelit, Dok. Wakilap. Ya, wakilap. Tuh dari itu, Dok. Wakilap tuh. Ya, wakilap nih. Gua pikir-pikir. Wakilap tuh. Ya, wakilap nih. Iya. Walaupun banyak harta. Wakilap. Gua botak. Nanya apa mau berantem sial. Udah muka gua basah semua begini. Sial. Sekarang begini, Dok. Gimana? Untung aja namanya gua ikut sama saudara kerja. Apapun yang terjadi gue ikutin. Iya. Untung gue kerja nggak sendiri, punya temen curhat. Oh, punya temen. Orang India turunan Bombay. Waduh. Gue panggil ke sini lah. Orang India? Orang India. Waduh. Turunan Bombay. Iya. Gue panggil. Waduh, panggal dah. Panggal nih, gangsing nih. Panggil. Iya. Nel. Menel. Buruan tolol muka gue udah pada keblok nih. Acele. Aca mata lu soek lah. Di sini nih. Jari piridisi mitung tapi dikali sebang ya apagai peng. Cide, Bapak Hajat. Ajari mitung kapeti kali sifat ya ya apa cai pen semi hari. Bos Kohar. Ajari biridisi Bos Kohar. Bos Kohar. Syukriya, Bos Kohar. Cide, kode. Ajari mitu kapeti kali sifat mia kia. Apa kai pen semi hare. Ajari miridisi. Ajari mitu kapeti kali sifat mia kia. Apa kai pen semi hare. Ajari wiridisi. Bapak Hajatnya mana nih? Syukriya, syukriya, syukriya. Dasar bencong gila ya. Yang nyawer siapa yang diucapin si Syukriya. Tuh kalau gua mah Pak Haji Kusnadi tadi tuh. Temen gua, bapaknya tuh. Dia mentang-mentang teman lu ngasihnya sama lu doang, gua mah kagak. Lah itu barusan ada teman gua juga yang sebelah tuh. Siapa coba namanya? Nggak tahu. Tuh, iya bencong PA. Dia yang ngasih ngomongnya Sukria. Atuh kan teman lu jadi gua nggak tahu. Atau ya siapa namanya? Nggak tahu teman lu, kasih tahu dong gua. Jadi saya Sukria. Iya, atau ngucapin ngomong mah jangan Sukria, terima kasih Bang Sukria, Sukria. Sukria itu terima kasih, terima kasih. Ya itu cuma di India, di sini mah orang nggak ngerti, orang si Sukria aja nggak ikut anaknya mencret. Kan lagunya lagu India. Lagu India aja kan Sukria, Sukria. Udah bencong kayak potongan ya, burung goak lu. Kalau ngomong bencong-bencong gara-gara lu gua 7 tahun gak main-main. Dulu gak main nyalain sama gua. Lu yang punya perbuatan. Kapan gua ngerjain lu? Tadi aja kencing di belakang gua sampai kaget. Kagetnya kenapa, Le? Atuh punya lu sama punya gua gedean punya lu. Apanya? Tuh, Bapak Haji tuh. Tuh, Bapak Haji. Iya begitu dong, Pak Haji harus jujur. Pak Haji harus jujur dong begitu. Nyanyi lagi. Ajarim itu kapiti kali. Sukria Bang Haji. Siapa namanya? Oh, Dato, Dato. Boleh amat gua, habis dia mah gua mah nggak dikasih. Si bule aja yang dikasih, saya mah tidak. Kita ucapin banyak terima kasih. Udah kantongin dulu dari Bapak Haji Kusnadi. Oh, Bapak Haji Kusnadi mah iya. Bukannya lu. Beda lah dia besan lu. Besan gua. Kalau dia mah Kusnadi, kalau lu Lusnadi. Ponakan. Kita ucapin. Siapa emang itu coba? Si itu apa? Si Sukria. Sukria, iya. Sukria, Sukria. Udah yang nyawer pokoknya si Sukria aja. Ya, Sukria. Nah. Ajarim itu kapiti kali sebab kia kia apegai pentemi hare. Ajarim Bang Aril ya, kita ucapin. Aril, iya Bang Aril. Gitu. Ajarim itu kapiti kali. Bapak hajatnya belum datang nyampe ya. Bule, bule. Kita ucapin sama Bang Aril. Oh, Bang, ini Bang Aril. Banyak-banyak terima kasih. Ya. Terima kasih supaya mudah-mudahan Bang Aril supaya rezekinya barokah. Amin. Mudahkan untuk rezekinya. Amin. Yang ngasih, yang belum ngasih cepet ngasih. Ngasih Bu kali ya ini. Mumpung si bule masih hidup iya. nih. Mumpung dia minta-minta. Oh, mungkin terakhir kali dia ini. Ya, dia hilang. Aduh, muka gua banjir ini mah. Ada dua gayung setengah ini. Boleh, jangan ngocoplak aja, Le. Kenapa lu? Hei, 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 hei. Hai, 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 hai. Ih, si bule mah nggak tahu ya. Apa? Siapa itu baju merah? Ih. Udah mah gua kehujanan begini lagi. Lihat boleh, pandang boleh, pegang pun boleh. Tapi asal jangan kayak dia bencong gila. Nyanyi yang bener. Lihat dong. Gara-gara bencong. Oh, hei, hei, hei. Tuh, lihat loh. Ininya ada. Tahu bulat digoreng dadakan. Anget-anget. 500-an. Tahu bulat lek digoreng dadakan. Anget-anget lek 500-an. Cicicicilok ada banci dicolok. Hei! Cicicireng ada banci digoreng. Mati gua tolol. Cicicilung ada banci digulung. Cicicireng ada banci digoreng. Mobil butut keluaran najan anjeun mobil sundut harita. Mobil butut keluaran baheula ule. Sejaman mobil sundut harita. Ayeuna terus dasar terus banyak hujan. Ayo terus le. Ayo terus titik le terus. Ayo. Keenakan mesem aja lagi. Lu yang ngintip gua yang senep tolol. Mentang-mentang musim hujan. Enak ya? Anget tahu Gara-gara bencong gila aku jadi kelayapan. Cari kesempatan lu dingin-dingin begini pengen ngentit gue. Daripada kakak Daripada orang nganggur no. mana? Itu. Heh, takut gua. Punya dia sama punya gua gedean punya dia. Untung gua kencing nggak bareng. Kalau bareng gunting sama dia. Woi, matiin, berisik. Udah mati ini mah tuh. Udah kayak kue kutu. Di sini bukannya suruh nyanyi-nyanyi. Kerja. Lihat pada bocor begini. Itu salah lu orang tua geblek. Orang kaya masa tembok pada bocor. Muka gua ada 3 gayung setengah dari tadi. Asalnya langap pluk pluk. Omelin Cide, omelin. Makanya naik dibetulin Menel. Kerjanya ngapain aja? Masa iya saya perempuan suruh naik ke atas, pengen kebocoran. Perempuan dari mana? Tuh dari atasnya perempuan ke bawahnya Muhammad Ali. Siapa sih Muhammad Ali? Ini punya mod, ini punya kayak begini aja dua gua loksun. Hei, gua makan Siti Nasar. Siti Nasar dari mana lu? Ke atasnya si Siti, ke bawahnya si Nasar. Macam aja. Pada berisik, saya sampai kebangunan lagi tidur. Ya, atau kenapa nggak ketimpa semen? Atau kenapa perempuan-perempuan tidur di bangunan? Bersisik, Mang, bersisik. Gua mah nggak bersisik, dia yang bersisik mah bentong nggak mandi-mandi nih. Emangnya gua uler? Ngomong pengen becus enggak. Berisik, berisik. Mulut-mulut gue. Gua kerasa lu. Ayo tandain lu air lu. Makan di situ Rika. Air hujan jatuh Rika. Muka gua aja banjir. Hei, boleh. Hafal. Bukan. Apa? Layangan. Besok dibawa ke Grogol. Jualan cilok. Tahu cilok no banci di Sobok. Bukannya beresin rumah, nyanyi-nyanyi. Siapa yang nyuruh? Siapa yang nyuruh? Hiburan. Hiburan Rika. Nggak kelihat muka ke Roma sampai kelimis. Bukan karena bedak hujan. Bocor. Bocor, bencong gila bocor. Hei, sudah boleh nyuci itu. Mama beli bala-bala. Si Sayuti ikut-ikutan aja itu. Sayuti. Atuh bencong umpan melulu. Jangan tukar ikan di situ aja. Bazir gua. Masa saya nelen air hujan? Nah, gua udah berapa kali asal nyalangap tes. Nyalangap tes. Atuh lama-lama saya kembung, Mang. Biarin kembung sama air hujan mah. Enggak ada, udah minum air hujan aja. Nah, yang kembung dia. Wah. Yang kayak main kemarin di Sobong. Si lato-lato bangun lagi. Berisik aja. Begitu disamperin kodok nama segede gini suaranya bung. Bung. Nih, ini kayak dia. Ada saya dibilang kodok. Ini bukan kodok. Aku nggak bilang dia kodok. Tapi apa? Belentung. Tuh. Boro-boro mikirin pempes lu, gua muka gua aja udah kalau masih hujan pasti dia kencing lagi, kencing pempesnya udah penuh. Mang, kebocoran, Mang. Oh, bocor. Boleh mana yang bocor? Semuanya pada tembus. Oh, besok dilap. Mang, bawah saya bocor, Mang. Bodoh amat. Kalau dia bocor kendor. Kalau ini mah bocor mending aja kecilan. Karena mah kalau bocor wes. Sampai kemana-mana sih lebar. Apanya? Gak tahu. Apanya? Ah. Emang ngintip ya? Biarin tuh, pura-pura buang muka, ada ibu mah. Kenapa? Jalannya ada pernya. Merhatiin jalan saya. Enggak, ini, oi kaki gua gelibet kabel tolol kesetrum lu. Gara-gara main di sini gua kekelepakan. Lagi pada ngapain, Mamang? Biasa, Bu lagi hiburan. Hiburan? Iya. Boleh. Iya. Ah, kasih aja. Enggak dikasih juga dia nadain aja begini. Saya masih perawan, masa dikasih tadi saya gitu-gitu. Emang nggak mau ngentit? Ah, atau saya begini dia diam aja tuh aja asin. Daripada kagak aja. Coba saya liatin. Tuh sayanya udah lemes. Nih pernya udah otek nih per. Ayo coba, ayo. Tuh. Tuh. Awas lu sekarang di sini ngajakin di belakang gak gua cekek lu. Ajak boleh. Waduh dikasih di sini mah gua kaki gua gemeter. Jantung gua kuat nih teman gua bek bek bek. Jantung gua kuat temen gua. Mang, kok ini bocor, Mang? Naik dong ke atas, Mang. Betul kagak gua basah semua. Kuku saya semenjak ngomong di situ hampir ada segelas mah atau saya. Oh iya, saya ke atas naik. Nggak mungkin saya naik ke atas, Mamang yang naik. Nah, ini bencong kecugak paku nih. Tolol. Atau ini mic. Suami saya kemana? Wah, biasa kan wah sama orang lapangan. Wah, jangan dicariin. Emangnya dia suka main bola? Ntar dia pulang sendiri jangan kayak si bencong. Hei, emangnya dia suka main bola? Apanya? Itu dia katanya orang lapangan. Emang yang orang apanya? Lapangan? Maksudnya orang jalan. Semua orang tahu siapa wah gua jago pilih tanding. Saya bersyukur, Mang, kawin sama uangnya Mama. Aduh iyalah. Di kampung mah saya dagang ulek. Iya, coba di sini. Uang dagang Kagak. ulek. Buktinya si Lola aja sekarang begitu tinggal di sini mengkilap. Iya, Ini dia tadinya kecil sekarang udah kayak botol sari akar. Tuh, bagaimana coba Wak? Kurang iya. Apa nih bocah geblek iki mah. Wong bencong mangan permen karet kayak wong edan. Wong edan apa, Mang? Wis, breben, bengi iki mah meletek ora meletek tak peletekaken. Ya, hujan mah meletek dewek. Muka Mamang banjir nama banjir. Lah udah mah nggak kena kodok. Banjir beneran ini. Kenapa lu? Enggak. Sawan gua mau sama gua mah sawan gua mah. Lu kenapa di luar? Saya, Wak. Lagi ngapain? Biasa, Wak. Kan lagi ini bebersih di depan, nyapuin apa, Wak, gitu. Oh, jadi nyapu. Betul. Lu tahu kan gua orang kaya. Atuh iya nggak dibilangin juga saya udah tahu. Gua mana lihat nong, Masya Allah, tuh mobil wah semenjak saya kerja di sini mundur Gua nggak? mah buka showroom. Dia mah buka showroom, buka bengkel. Anak-anakku. Waduh anak-anakku. Ini begini bencong-bencongku. Apakah anak-anakku sudah belajar? Sudah, Pak. Jangan ikut sama si bule. Emang saya kenapa, Wak? Dia itu kena rabies. Ya gua mah anjing gila ini. Ponakan sih begitu. Anakku sudah dua. Anak gua sudah dua. Satu ntar gua mau sekolahin ke Hongcu. Tahu Hongcu? Lu mana tahu kerajaan gajah ketan. Ya ada seri baik sih. Lu tahu ke Hongcu? Hongcu lu tahu nggak? Tuh Hongcu. Tolong kerajaan gajah kedar dia yang kedar batu. Kenapa itu, Pak? Jauh. Jauh di Hongcu sana. Hongcu. Ya, sombong kemarin. Mari. Mari lah, kemarin aja main di sono di pinggir kali tahu muter kemana. Ini dia di Inggris. Oh di Inggris ini di Iya, Hongcu. suruh megangin kunci. Oh, di. Kunci Inggris. Oh atau di rumah gua ada kunci 12. Iya. Jangan mikirin kawin dulu ya, Nong. Jangan. Sekolah dulu sampai lulus. Tuh. Sampai ke Hongcu. Sampai ke Hongcu. Sampai bonyong bibir gua. Iya. Iya, Wak. Begini, Le. Iya. Selama ini memang gua dipandang sama orang. Betul, Wak. Karena gua adalah prihatin. Karena prihatin. Nah. Percaya saya. Wak. Mangka lu. Tuh, mangka lu. Kalau lu gua beli ninjo, ya, Iya. Nyayur ninjo jangan dibuang kulitnya keremus. Iya, kata gua juga apa kulitnya. Aduh. Ninjo jangan dibuang kulitnya keremus. Lu tahu ninjo enggak? Kalau orang sono bilang tangkil. Nah. Kalau orang sini bilang ninjo. Iya. Mama, mama. Waduh, 3 kali mama jualan langap. Mama, giliran orang kehujanan kan dipayungin. Jangan diladenin anak-anakan ini. Oh, kagak, Bapak. Kita mah boneka yang dikasih batu ini. Iya, bagaimana gua aja dah. Jadi kelihatannya dia ini pemborosan. Pemborosan. Pernah nggak dibagi duit 60, dibeliin sepatu, sepatunya sebelah lain. Kan anak tolol. Berisik tolol, atuh gua nggak sekolah suruh beli sepatu. Atau yang satu tahu merek apa, yang satu merek apa. Ini gua punya saudara, Iya, Wak. ipar gua. Coba udah pernah datang? Belum pernah ngeliat, Wak. Barangkali ada musibah kali dia. Mungkin dia lagi repot. Oh. Karena kemarin-kemarin ini dia sering bikin status sampai pagi nggak pernah tidur. Oh. Walaikum status. Oh. Jadi begitu, Wak. Oh. Kalau dia lambat terdatang ke rumah Wak, mungkin dia lagi bikin status. Oh iya. Emang ke Wak nggak pernah zaman sekarang? Enggak, dia nggak pernah ngewe. Jadi dia nggak pernah ngewe. Enggak. Kenapa nggak diojok aja? Iya. Seharusnya kalau ada urusan penting, betul, dia ngewe. Kemarin saya sudah ngewe. Iya. Kemarin dia ngobel, gue. Enggak ngobel, gue odok pakai bangku. Iya. Oh, abang. Abang. Bang. Nah. Abang. Gua kira Bang Suri ini. Oh iya. Aku datang, Bang. Iya, aku tidak punya saudara semacam kau. Iya, ada. Mama. Ya. Abang, aku nyampe abang. Oh, tidak, lu jelek. Jadi rapat kalawarga kita ini sudah kumpul semua. Iya bang, saya minta maaf bang atas sedikit bang. Mana kalawarga? Ini Kita bukan kalawarga, tapi Allah dia kalajengking. Oh. Orang keluarga kalawarga. Iya bang, Saya niat mau buka showroom satu lagi. Atas perintah abang waktu itu, Iya. suruh longok yang namanya showroom udah selesai bang. Saya buka di Gang Ambon. Di Gang Ambon bang. Iya. Dekat rumah Suryadi betul. Iya. Cuman di sana dekat pohon singkong ya. Ah, Mama. Kita kan pengusaha. Selama ini kita walaupun capek jangan inget capeknya ya. Yang penting kita berhasil. Ah, tolong dijaga ya. Iya bang, abang jangan khawatir sama saya. Bang. Rumah saya ini banyak uang. Oh, iya betul. Banyak orang yang bawa bayar mobil itu pakai uang kontan. Kontrakan yang 20 udah saya lihat semua juga. Udah semua. Udah bang. Baik kalau gitu. Iya, Bang. Saya mau istirahat dulu di dalam. Oh iya. Mama, anak-anakku, marilah kita istirahat. Ya, marilah. Iya, Bang. Hati-hati ya. Jangan khawatir bang. Menel, lu jaga di sini apabila ada tamu datang, lu kasih tahu gua ya. Gua mau ke belakang dulu, barangkali ada yang orang. Ngopi. Oh iya, ya, jagain. Bule, kemana sih bule? Bule. Halo. Hoi, air udah mendidih. Kenapa masih di depan aja? Oh, no, gua pengen ngopi. Geblek tuh bencong. Mana bang rumahnya Bang Gila? Abang inget nggak? Kalau seingat gua dia jalannya jalan Gang Ambon. Iya, kan kalau Gang Ambon kan banyak. Takut selempangnya kita nyasar. Nah, kebetulan ada orang di luar. Ayo tanya dulu dah. Saya nanya sama tukang jamblang. Ah, tukang gambang. Itu? Tukang gambang. Oh iya, tukang gambang. Nanyanya yang sopan. Ya ini bener Ya, ini. kita jawara sopan. Bener nanya. ini. Kapan gua belum nanya? Bang nanya. Benar ini rumah Bapak Kilat? Nggak salah. Tukang suwi. Kasih bang. Bener. Mana? Ini rumahnya. Oh. Ini tetangganya tuh yang pakai peci merah tetangganya. Itu Bang Dodo tukang swing. Kalau gitu saya ketok bang pintunya. Mobilnya mah ada itu yang pantatnya hitam. Kalau mobilnya ada pasti orang Ada. Abang tunggu dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kalau setahu gua mah saudara nggak pernah miara anjing. Atau itu berbunyi anjing yang berbunyi ngeong. Wah, itu suara si Dodo tukang swing. Assalamualaikum. Tuh ada. Ada bang. Ada. Lalu, bang, ini salah tembak saya bang. Yang bunyi anjing keluar monyet ini. Kata dia mau gue binatang pakong kali. Mau botak. Hei bang. Iya pak. Ah! Lama ketawa sampai pagi. Ada apa pak? Bang tanya. Boleh. Benar rumahnya Bang Kilap. Betul. Nggak salah. Enggak ada lagi ini doang. Sebagai apa bung di mari? Saya ponakannya Bapak Kilap sekaligus bujang. Ponakan. Betul. Sekaligus bujang. Benar. Pantes jelek. Kalau kayak saya main film. Ada Bapak Kilapnya. Bapak Kilap? Iya. Ada lagi istirahat. Tolong sampaikan saudaranya. Nah ini burung goa. Yang ada di tempat gelap dia ini. Perkosa 7 kali nggak bakal pernah lari. Ini siapa yang rambutnya nyemplung di air laksa? Ah, ini. Gua kira burung penguin kali. Pembantu. Ada sampah, Mang. Ini Pengki. ada plastik. Ada sampah. Ini bocah-bocah siapa? Ini anaknya Wakilap. Anaknya Bang Kilap. Betul. Cantik ya. Bo. Yang atu itu Sama. hebat kayak botol. Saya datang nggak sendiri. Bapak siapa namanya, Pak? Mat Ceple. Oh, Mat Ceple. Dari Priuk. Tahu lu Priuk? Priuk mana? Priuk sono jembatan. Oh, daerah Jakarta. Jembatan 6. Kesini sendiri? Berdua. Sama siapa? Sama saudaranya Bang Kilap, Bang Mat Gaper. Oh iya, saya kenal. Kenal? Betul. Nanti saya panggil. Bang, masuk Bang. Masuk, ini keluarga Abang kapan? Dasar turunan ler-ler semua. Percaya. Assalamualaikum. Kecebur. Orang salamikum, salanikum. Buyut? Bukan. Jangan panggil saya Uyut. Keruhun. Gue cekek sekalian. Rumah Bang Kilap? Betul. Oh, ada orangnya? Ada. Oh. Istrinya. Oh, ini istrinya? Oh. Ponakan masa nggak kenal? Kenal lah, ini kan adek saya. Atuh Oh, iya. saya sampai, Pok. Sama siapa, Dek? Berdua sama si Ceple. Wah. Orang mah bini lu ajak kemari. Enggak, Ya. lagi selesma. Basi lah. Salaman. Anak empo yang namanya si Ola Lato-Lato yang mana? Oh, si Lola. Iya. Oh, ada. Oh, ini encing. Setrum tah. Ayo. Besok enggak ikut di Cengkareng. Kalau gua beneran nyetrum. Sial. Gua Kalau dia nggak nyetrum, gua mah megang nyetrum beneran. Sampai nud, nud. Deh, setrumnya kada di sini. Ini yang namanya Ola. Ini dia. Iya, ini encing. Iya, dulu mah kita Salim lah. Encing persen, encing. Oh. Iya, persen. Kemarin ketemu saya, Pok. Di Pos Giro. Ini Pos Giro di Tangerang lagi makan bakso, encing nggak ditawarin. Iya. Iya, nggak boleh jodoh. Atuh encing ngapain bawa rantang begini aja encing. Encing sampai Atuh keluar nggak air mata. kenalin. Oh, no, yang si Mila. Ada. Oh, Nang. Bikin gede aja lo. Iya. Iya sama plek sama yang di rumah. Iya. Sama 11-12. Yang di rumah yang gambar HP nggak muat. Sama pantatnya aja HP nggak muat sih. Bina-bina. Itu kalau dibonceng bunyi nggak per motor. Kali kali mau gejruk. Ngek. Ini ada apa kemari? Pok, jadi gini, Pok. Saya kan dari Tanjung Priok nih. Walaupun saya hujan rintik-rintik, saya pengen ketemu sama abang. Kangen rasanya, Pok. Iya. Oh, ada. Ada. Oh. Iya. Oh, ini yang namanya bule. Ya betul saya. Saya masih ponakan, masih nggak kenal. Ada apa, Le? Ini ada apa? Ini tuh ada ponakan. Oh. Bar. Sampai saya, Bang. Gua lagi berhitungan lu sampai udah lama. Sampai saya. Sama siapa lu? Gua. Oh. Oh, lu temannya si Gaper. Lu ngutang kopi ki? Ntar gua bayar. Masa iya orang kaya ngutang? Gua lagi hitung-hitungan gua ini. Atau gua nanya di Gang Ambon, ini rumah siapa? Kenapa ini masang betet keluar Solo? Masangnya nyasar kali. Lu kapan datang dari mana lu? Baru 5 menit, Bang, saya sampai. Ayab-ayaban kali lu. Enggak ayab-ayaban. Kebetulan di depan ada orang, saya nanya. Oh. Pada kenal semua sama abang. Wih, gua mah dari Sabang sampai Merauke. Anak abang Gitu. Saya nanya jangan lagi sama yang dewasa, yang baru keceprot aja itu kenal lu sama abang. Orang malu ke rumah abang bawa nangka sebelah mah. Ih, boro-boro nangka musim hujan begini. Ih, jodar deh saudara. Ini keponakan lu nih persenin 70. Ini kan si Ola, Bang. Ya. Yang dulu waktu kecilnya kan sering saya pandiin. Ya. Habis mandi pan saya elapin. Iya, barang udah gede, Plek. Iya, barang Udah ada sumpah, udah ada pacarnya. Oh, udah ada pacarnya. Udah ada. Syukurlah kalau udah punya pacar. Cuman orang Ambon pacarnya. Lu ini bulan banyak, hari banyak. Iya, Bang. Kali lu ada ngimpi apa datang ke rumah abang. Dari baba ninggal lu nggak pernah datang lu anak. Sebenarnya, Bang, saya juga dikata ngimpi bukan ngimpi. Iya. Dikata ngelindur juga bukan ngelindur. Oh, masih waras lo. Alhamdulillah waras, Bang. Oh, udah jangan suka main cakut aja. Ya. Ya, jadi begini, Bang. Tadi kan saya udah bilang sama Empok. Kehidupan saya kan sekarang tukang jalan. Saya merasa jenuh jadi tukang jalan, Bang. Saya pengen insaf, pengen sadar. Iya. Bukan begitu, Plek. Nah, makanya saya datang dari Tanjung Priuk sampai ke Serang nemuin abang juga. Tujuannya nih, Bang nih. Abang jangan gusar. Oh, nggak apa-apa lu adek gua. Iya, jangan cemas. Abang kan merasakan saudara sama saya. Iya. Saudara kan? Nah, sebelumnya saya sampai ke rumah abang ketok pintu, saya mau tanya. Itu yang bangunan yang kontrakan siapa punya? Bang? Kontrakan gua itu bikin. Kontrakan abang? 20, besok bikin lagi 11. Oh, itu yang mobil Pajero? Pajero mobil gua kan boleh ngutang. Walaupun ngutang nggak punya pribadi. Lah, habis sekarang kalau kredit sayang duit. Oh. Iya. Rumah mewah ini rumah siapa? Iya, ini gua ngebangun. Ngebangun? Bangun kemarin gua ngejual 1000. Gua bilang apa? Lagi banyak duit. Itu makanya ini mau urusan abang dah. Jadi begini, Bang. Jadi singkat kata, singkat cerita. Iya. Jadi ini hasil bangunan banyak uang ini kan tahu sendiri, Bang. Mana bagian saya, Bang? Ngomong apa lu? Bagian saya warisan dari Bapak Kolot. Bang, lu dari masih kiek-kiek udah di Priuk. Lu nggak pernah datang ke Serang, baba sakit. Nih, gua yang tanggung jawab. Iya, betul. Tanah pajaknya semua gua yang bayarin. Bagian lu pun lu udah jual pakai main. Pakai gila dongdot. Lu dilarangnya susah. Bang, abang kan yang paling banyak bagian. Iya. Belasan hektar, Plek. Warisan. Masa gua setapak pacul juga gua kagak dibagi? Lu kagak ingat abang kita yang tua, Abang Amsar? Iya, saya ingat. Itu Amsar meninggal gara-gara itu abang yang hawak, yang rakus dalam hal ini. Ingat, Bang. Pada orang tua sebelum menutup mata, kita dipanggil. Kilap, Gaper, lu kemari. Per, kalau memang hidup lu kebelangsak, susah, pengen senang. Tuh, warisan lu ada di abang lu. Nah, sekarang saya mau tanya. Saya datang kemari, saya mau tagih. Mana, Bang, warisan saya, Bang? Warisan saya. Lu nggak salah ngomong. Gua tua bangka, nggak usah dia pakai diajarin. Lu kalau bener, lu nggak punya rem hidupnya. Asal dia orang kematian, lu main yang karungnya kuning. Tuh, makan apa yang anjing tainya manis. Nih dia nih mainannya nih. Kalau dibilangin marah dia. Iya. Kau dia megang panjang, Encim megang rok. Bareng narik pentil, Encim kaget. Pentil siapa yang tarik? Ih, sialnya. Jangan main dulu orang hidup kalau pengen punya. Ini udah nggak punya segala tutak-totok nyariin banda loh. Bang, apa abang nggak tega, Bang? Iya. Ngelihat saya, Bang. Kalau saya sampai jalan kriminal, sampai saya ditangkap, yang malu siapa, Bang? Siapa yang ketangkap? Si Gaper. Yang malu siapa, Bang? Abang. Makanya saya menghindar, saya mau sadar. Datangnya kemari, saya meminta. Per, lu ingat ditangkap di pasar pisang di pecah kulit? Saya ingat. Nih gua yang nebus. Betul. Apa gua berhitung-berhitung sama lo? Saya terima kasih, Abang. Apa gua berhitung-berhitung sama lo? wayang kulit. Udah Pak, kasihan Pak, Hah? kita Pak. Anak kurang ajar lu, anak sial dangkalan lu. Saudara nggak mandang saudara lu. Hah? Lu datang kemari ngusur-ngusur mana? Bang. Gua sayang sama lu. Hah? Saya emang nggak bisa berbuat apa-apa ini, Bang. Saya mau urusan abang, keluarga abang. Kalau saya bertindak, saya salah lagi. Waduh, Bang. Itu kan saudaranya dia. Apa yang terjadi pada diri saya? Saya rasanya malu dipukul di depan umum. Sampai saat ini, saya mohon. Waduh, Pak. Sayang sama lu. Ya kayu batu cerai. Ya kayu ada Ya kayu bercerai. Apa rasanya? Gua sayang sama lu. Apa rasanya? Apa rasanya? Lu pakai nyebut banda, nyebut warisan. Bulu gua pada bangun, Per. Berapa banyak yang lu habisin banda orang tua? Baju gua mau dibawa kemana? Saya mah, ya maaf. Korek. Ya, sekali lagi saya mah maaf sama abang, sama Bang Kilap juga. Kalau caranya begini sama keluarga kayaknya kita nggak pantas dipandang. Orang, nih bagian abang aja yang berapa meter abang belum dibagi, diukur aja bang, diukur. Diukur. Lu ajak gua. Lu temen lu, lu tukang main gaple di pinggir jalan yang besar lu. Bukannya beban lu kerjaan. Apa lu? Wah, itu ada kuburan bapak kolot lu. Sial amat, mana deket. Aduh, dia anak. Woi, atuh, aduh, kalau mau ngukur lihat-lihat. Oh, udah kesana tanah gocap. Atuh jangan diukur. Atuh, kesono tanah gocap, kesono tanah pego. Kerawasi. Iya ada. Atuh kira-kira. Ini saya nggak manggilnya apa ke sini? Lu manggilan cek. Ini begini cek. Udah jangan dicampur. Buset. Enggak, bukan masalah ikut campur. Orang lain boleh tanah diukur, masa iya ini panggung mau diukur dibagi dua, besok main ke Cengkareng sini sebelah. Ini pada gila semua. Ya kan lu ngatain gua gila. Ini begini, Per. Apa yang diucapkan sama Bang Kilap itu benar. Kan lu udah dibagi masing-masing sama orang tua lu. Nah, sekarang lu mau nuntut, bagaimana nuntutnya? Apa nggak Kilap kan orangnya bisa. Lu mau orang lain. Per. Kalau gua mau masih Kilap saudara, asa kering-keringnya jahe. Lu minggir dah, gua tebang batang lain. Gua bukannya mau ikut campur permasalahan ini, Per. Yang namanya Kilap juga gua anggap abang gua sendiri, karena kan dia kawin sama empok gua. Lu panggil abang. Mana? Memang betul sebenarnya mah lu juga jangan bikin ulah di rumah tangga orang. Mana walu? Mana Bang Kilap? Panggil. Gua mau bicara lagi sekali lagi. Tiap datang ke dalam juga udah ketemu macam lu. Bagaimana lu? Kenapa? Kenapa? Bang, saya sudah dewasa, Bang. Saya kecil bukan boleh ngerawatin abang, besar bukan boleh nambahin, Bang. Saya malu, Bang. Kumis saya besar, saya dipukulin sama orang kedaung, Bang. Bang, ini hari saya minta maaf, 1000 maaf, Bang. Iya. Ingat, Bang. Ada paribahasa mengatakan orang serakah nggak selamat di dunia. Gua nggak serakah, gua ngurusin pada orang tua. Lu pulang, Bang. Setapak kaki Kalau belum warisan itu diberikan kepada saya nggak bakalan pulang, Bang. Gua nggak bakal kasih. Sebab ini sudah gua balik nama gua. Ini segala ata-ata tete sakit mata jangan nete. Gua udah bikin semua. Apa yang buat bayar pajak ya STPT? Iya STPT tete. Atau orang PSBB. Iya gua PTTT. Atau ini mah ata. Lu pulang udah namanya PTTT nama gua semua. Bang, kakaknya udah mati. Kakaknya udah mati. Saya minta aja, Bang, jangan besar-besar, Bang. 5 juta, Bang. Buat saya modal saya dagang di kampung, Bang. Tadi gua kasih kalau emang lu nya bye-bye. Dulu. Kenapa lu? Saya jadi ikut campur sedikit, saya tertawa, Bang. Boleh. Itu nyebut SPPT kenapa TTTTT? Bapak nggak sekolah, lagi kecilnya ngangon mulu gua. Gua mah lagi Jepang nyampe, gua lagi kuat mikul padi 2 Ini mau begini, ya Bang Kilap, Iya. Hampura saya juga. Saya cuma teman sama Bang Gaper. Udah lama di Tanjung Priok ikut dia. Iya. Berhubung dengan namanya Bang Kilap orang kaya. Iya. Saudara juga kan nggak punya, pengen hidup senang. Tolonglah, bukannya saya ikut campur. Kasih dia sedikit ke berapa ke buat usaha, Bang. Maaf, ini mah maaf, Bang. Lu nama lu siapa? Ceplek, Bang. Oh, pantes ini anak seimbang sama namanya. Jangan kasih, Bang. Ini anak tukang main gaplek. Lu mendingan minggir. Ini gua urusan sama saudara. Jadi abang nggak ngasih juga nih? Gua nggak kasih seperak. Bang, coba dah. Abang dah. Lu kalau nggak nyebut-nyebut panda, gua ongkosin 10 juta juga. Tapi lu nyebut panda, bulu gua pada merinding rasanya. Bang, kalau sampai kita ribut, ya bagaimana orang yang sudah meninggal, Bang? Oh, Bang, gua nggak pikirin. Ini hari, Bang, saya akan membuat kekerasan di depan abang. Kalau saya minta maaf, saya melunjak kepada abang saudara yang tua, Bang. Lu belum makan asam garam benteng, gua udah. Lu jangan ngomong banyak, pulang. Atur nuhun. Pulang! Lu beresin ya, anak. Lu beresin. Hai, Kak. Gua tahu lu ipar dari Bang Kilap. Gua perintah dari Bang Kilap. Gua juga berhak awal dari rumah. Kalau misal kata Bang Gaper hal ini nggak bawa warisan. Berhak kita masing-masing memilih. Lu dari tadi ngeliatin gua aja lu. Hah? Pak, ini uang saya. Kalau uang saya sampai ada apa-apa, saya bingung. Tadinya lu, gua kagak marah sama lu, tapi sekarang gua marah sama lu. Liatin gua sampai segitunya. Pulang. Gua berhak ambil abang gua. Jadi nggak mau pulang? Udah nggak bakal gua pulang. Kemana tuh cicak? Sial. Waduh, kayak buru cele ya. Waduh, buru cele. Hebat mata lu soe. Rem jadah gua dilemparin cicak. Atuh kenapa komodo ikut-ikutan? Ini anak curang nih. Lain Wak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sakit kudis obatnya paku. Sakit kulit sobat apa? Gerobak kuda narikin genteng. Gerobak kuda narikin genteng. Banyak gadis pada kagak laku. Banyak gadis yang nggak laku. Karena janda pada ngeteng. Udah, ini urusan abang. Kalau misal kata kita ini nggak berhasil, bang, abang juga nggak berhasil, pasti kita jalannya ngereman lagi, bang. Ayo. Per, lebih baik lu pulang. Apa yang diucapkan sama Bang Kilap itu udah benar. Abang gua aja kagak mau nyuruh pulang. Abang lu, abang gua juga. Sekarang gua mau nanya. Hah? Lu saudara sama Kilap dari siapa? Lah kan empok gua kawin sama dia. Empoknya? Ya wajar gua sebagai iparnya tanggung jawab. Ya tapi kan yang masalah warisan kan gua Bang Kilap. Hah? Siapa ini? Hah? Hah? Masa lu kenal gua? Gua mampus ini anak. Ya, jangan berantem. Hah? Jangan berantem. Kenapa? Lu kan baru tahu gua sekarang kan? Iya. Lu udah lama kenal gua. Hah? Gua si Dakar. Lu si Dakar? Hah. Oh, boleh jadi, Ple. Gua dapat kabar dia punya ipar si Dakar. Keamanan. Makannya nasi. Tapi gua yang namanya makan nasi, gua nggak bakalan takut sama si Dakar. Apalagi gua, Pel. Yang namanya gua sama saudara gua Bela Pati, lu tahu kan? Hah? Hah. Sekarang begini kan, Ah. lu gua ajak kompromi sama gua. Kalau emang lu dapat duit banyak. Maksud lu? Lu tahu kan tempat naruh duit saudara lu? Oh, gua jelas tahu, tapi gua nggak usil. Nah, kalau memangnya lu tahu naruh duit, lu ambil kotaknya, lu kasih ke gua. Sampai di jalan kita bagi dua, bukan bagi dua. Fer, gua mendengar ucapan lu tadi, yang namanya Bang Kilap itu udah betul-betul sudah membagikan semua warisannya kepada saudaranya. Tapi lu minta lebih, nggak bisa. Oh, berarti dia nggak makan warisan gua juga. Nggak bisa. Yang namanya gua ikut kerja sama saudara. Bangsatnya anak. Nggak usah, lu ribut. Lu pulang. Pokoknya, Ple, biar rintik hujan gerimis, berkali-kali gua disuruh pulang, gua nggak bakal pulang. Kalau belum warisan itu diberikan kepada kita. Saya, Bang. Waktu kecil lu gua didik. Iya, betul, Bang. Tahu Priuk gua yang nganterin. Iya, saya tahu Priuk Pasar Koja, abang yang ngedidik saya. Sumur dalam gua yang nunjukin, Iya. jangan lewat situ tong, takut kecemplung. Betul. Kenapa lu sekarang mau ngelunjak sama gua? Saya bukan ngelunjak, Bang. Saya udah bilang, jangan lagi itu uang jutaan, ratusan ribu, 10.000, bahkan SPPT yang ada, mana digadein sama abang. Waduh, Bang. Emang ada kurang ajar itu, udah dikasih Orang-orang banyak. dia. Pulang nggak lu? Gua. Oh, salah itu ipar gua. Eh, kirain si Dakar. Udah. Iya, Bang. Itu emang adek gua. Betul, Bang. Udah banyak rongrong sama gua. Iya. 3 kali dibagi sama saya. Sama Abang? Ya. Iya, segitu ngototnya dia minta, Bang. Dia mau minta lagi. Ih. Paling habis dipakai main dongdot lagi aja. Bisa jadi, Bang. Begini. Anak-anak. Mama, kita beli kakap ya. Buat apa, Bang? Makan kakap kita. Oh, makan besar maksudnya Iya. begitu. Iya, Karena iya. peristiwa ini tidak jadi apa-apa. Bukan begitu? Sekolah ke Hongcu. Hongcu di mana, Bang? Nggak tahu dah lu mah. Ayo kita tempat tunggu. Ya janda saya. Apa lo ngeliatin demen gua lu? Enakan jadi janda lah. Punya laki meribet. Asal mau ngelancong nete dulu. Bingung gua. Punya anak, punya cucu. Mantu mati. Kesel punya anak. Punya cucu nggak ada kerjaannya. Dagang kagak menjus, apa sih celekek amatnya air. Sial. Dok. Kenapa muka lu, Dok? Dok. Di luar ada di sini, Dok. Ih, kenapa? Lu kenal sama gua? Siapa? Lu kenal sama gua? Emang abang siapa? Di abang. Dok, perempuan abang. Perempuan? Perempuan gua. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Gua pun pisang. Janda dong gua. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung bango. Kenal dia ya? Siapa? Gua. Iya. Mas Saman gua dong. Mas Saman. Iya. Berarti perempuan? Perempuan. Perempuan no. Banyak no masih nonton perempuan. Dadanya nonjol 2 biji ini kempes bagaimana disebut perempuan? Doh, yang lajong pengen ete gua ruhok di bawah doh. Oh, ada di bawah? Iya. Oh, ada 3 itu. Yang lebih satu. Lebihnya panjang amat. Dukunya bego punya potong. Mari sih motong. Aduh mati dia yang motong. Ini siapa? Mas Saman dong gua. Oh, Mas Saman ini? Iya. Ih. Coba madep ke sono. Ih, enggak bolong ya bokong. Muka kuntilanak gua. Ma. Hah? Iya, Mas Saman ya. Iya dong, kenal itu lu. Mata mah ada 4 itu. Mana mata? Itu. Yang bukan mata. Apa? Lato-lato. Ini udah lama nggak ngeliat kok mulut emak kuncup. Udah tua dong gua. Janda dong gua punya laki bertiga gua cerain semua lah. Ih, punya laki berapa? 3. Dicerain semua? Iya. Lah emangnya kenapa? Tuh sama tuh laki dalam janda tuh yang belakangan. Emang kenapa? Kata dia, udah gua mau bercerai mau lu sama, emang kenapa? Lu mau baer katanya. Waduh, emang semangka. Emang gua kau bakan. Mau baer. Aduh nggak suka aja ngomong baer. Waduh. Punya anak tuh gua. Oh. Emak punya anak. Punya anak. Beranaknya dari mana? Nih, di sini masih bobokong. Dari mana? Ini. Kan gak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Gua mau memek gua. Punya anak berapa? Punya anak mado. Punya anak berapa? 3. 3. Bapaknya? Bapaknya 6. Di Jablay kali. Tapi gua mau cerain 3 do. Yang mata gua kelilipan air lagi. Dia demen emak sama emak itu. Apa air? Iya. Yang satu do anak gua cakep do penyanyi dangdut. Oh, yang satu. Penyanyi dangdut. Nomor 1. Iya. Perempuan. Perempuan tuh cakep do. Penyanyi dangdut. Waduh, siapa namanya? Namanya si Desi. Desel. Ini mobil truk kalian. Si Desi. Oh, Desi. Penyanyi dangdut do. Waduh, hebat. 3 kali nyanyi lagunya keong racun mulu. Nanti banyak saweran tuh. Makan dia ada. Ini lagi nyanyi do. Udah sebulan belum pulang-pulang kemana nyanyinya? Oh, show kali. Iya. Waduh. Do. Iya. Serintik juga sekolah do belum pulang. Yang nomor berapa? Serintik. Iya. Nomor 2. Oh, si Rintik anak nomor 2. Iya. Yang kurus kering. Waduh, kayak babi do. Oh. Mending nggak pulang-pulang do. Waduh. Pergi juga. Iya. Tuh yang anak gue yang ketiga do. Iya. Matik do. Punya mantu si Amsar. Punya mantu siapa? Amsar. Amsar. Iya, mantu gua. Yang ketiga. Iya tuh. Anak mati. Mati. Lakinya mati. Mantunya. Gua megang cucu 3. Oh iya. Ini mak nangis. Bukannya nangis, air hujan ngeket terus. Gua nggak nyingkir, capek kan di sini. Yang pertama do. Iya. Cucu gua. Iya. Suwandi. Yang laki tuh. Suwandi. Yang ketiga. Yang ketiga. Yang kedua. Yang kedua. Si Sri. Oh, Sri. Iya. Yang ketiga si Mai Mai. Oh, siapa? Si Mai Mai. Oh, ini kayak biawak aja. Mulut gua kembung ini perut gua, airnya kayak dulu kayak mulut. Siapa? Yang ketiga? Si Mai Mai. Kayak biawak. Namanya si Mai Mai. Mai. Yang kedua? Hah? Yang kedua? Yang kedua si Sri. Oh, enggak kalah enggak menang dah tuh. Namanya? Iya, Sri. Iya. Iya, enggak kalah enggak menang Sri mah. Nama kalau di budak ini. Oh, Sri. Iya. Iya, Sri. Yang bunga lelaki, Dok. Yang si Wandi. Oh, iya. Males, Dok. Ini udah gua udah tua mencari kemana kayak ya? Iya. Ini mah. Emang sebenarnya mah, Dok. Iya, ini mah mantu gua si Amsar nih, Dok. Iya. Ma, ada apa mantu? Tuh. Iya. Gua nih. Iya. Nyelekin dulu lah bentar. Ya, oh, ini si Amsar ini. Bukan, sompong tuh. Ada apa mantu? Ntar kalau anak saya udah besar, dan dincingnya ada taruhannya. Apa mantu? Tanah 1000 meter. Tuh. Kata siapa tuh? Kata mantu. Iya. Ini mah gua yang ngomong, Bro. Lah iya ceritanya. Mantu nih, mantu. Iya. Bagaimana mantu? Ada di Serang. 1000 meter. Di Serang? Iya. Oh. Itu kata mantu gua, si Amsar. Kan cucu belum tahu. Ntar gua bilang-bilangin ke sono ke sini. Iya. Ini yang gua kesel si Desi ini belum pulang. Si Desi? Biasanya emang ngebel. Sio kali dia. Iya. Kan dia biduan. Iya. Ya, tuh. Air anteng amat di mulut gua. Iya. Dan gua, iya do, emang punya laki kudu yang bener do ya. Bener. Iya. Aduh, punya laki 3 biji, lu mah air sih lah. Aduh. Semangka kali. Iya, gua makan laki gua. Pulang, biasanya pulang. Siapa? Si Desi. Desi. Biasanya ngebel do. Oh. Baru ngebelnya anak. Gimana? Wah, apa yang ngebel? HP gua di setrum lagi HP gua. Di setrum HP gua. Aduh, kenapa? Kenapa HP kehujanan HP gua? Ya, seng. Aduh, setrum. Sinyalnya tuh. Sinyalnya. Waduh. Halo? Kalau mejet gua. Oh iya. Iya 23 dah Maya. 23 monyet. Halo. Halo. Ini siapa? Desi ya? Siapa ini? Ini emaknya. Mau apa? Desi ya? Desi. Ini si Desi bukan? Saya. Iya. Toke pabrik tahu. Toke pabrik tahu. 08 macan dah saya nih. 08. Nah. Halo. Halo. Nyambung dong. Biar kena air kayak nyambung HP gue enggak ada yang. Nama ini HP Nokia. Halo. Halo. Gimana Nong? Halo. Lu gua halo, lu halo. Lagi lu nih. Mulutnya lancip. Enggak ada. Halo. Iya. Lu di mana Nong? Di Malaysia. Aduh. Sio lagi sio. Ke Malaysia nyampe ini. Nyampe. Nyampe do ya. Iya. Soalnya ada antenanya sih ya. Iya. Bukannya saya bukan nyanyi di Malaysia. Ngapain Nong? Lagi ngapalin suara anjing. Suara anjing mau bari ini, masih diapalin. Lalu amat lu anak. Cek. Pulang Nong. Nyampe di mana Nong? Di Selepajang. Di cepet amat. Dari Malaysia ke Selepajang. Cepet. Cepet amat. Setan kadaung keluar. Nggak diterima kan di sononya. Apanya mati deh. Dia ngomong siapa itu dia? Ini apanya? Halo, siapa ini? Ada apa sih? Nelpon-nelpon aja. Ada nelpon mau lo. Pak Hajat bayarin kayak 60 loh. Pengerjakan di dapur. Emang gua babi mau dipotong besok. Bayarin 60. Potong lu. Sial lu. Jadah lu. Mati kagak mau lu. Bangsat lu, kemaluan. Malu apa? Ya, punya utang yayasan. Ngomong melulu. Rumah kebanjiran sih ngomong sama gua. Tidur di atas meja kayak ayam main angkring. Kejar rumah di pinggir laut. Jadi gua tabok biarin. Tolong. Ah, iya. Lu gak jalan pintu mau nggak lu? Murah amat 3.000. Mak doyan bayam tanah, Mak. Enggak doyan. Kali doyan mau saya sayurin tanah ya, Mak. Dodol yang dari tanah merah doyan. Aduh enak tolol. Oh, besok saya minta sama Jaro Panding di tanah merah. Oh. Dang penyanyi dangdut tuh celananya mah anjing. Nenek-nenek geblek. Lejing, utak, lejing, lejing. Tolong. Gua tua budak. Iya emang tuh. Kita mah mesti kesat, mak saya mah. Mah laki saya yang ono nagiin ini desi kesat loh kata dia. Emang apa gua pesak kesat. Nih kawin masih amsir emang gak sanggup saya mak. Masih duit kagak. Emang. Ini. Kenapa? Atau bidan ogah ngurusin ke saya. Waduh ini mau besetnya udah banyak kata dia. Ih, mak. Masih dijodohin masih amsir saya. Ya, ada bagaimana? Ih. Lu rasain aja mau beset ke apa? Gua laki gua bercerai. Katanya air gua. Obakan kali mak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang yang ngomongin baer, assalamualaikum lagi. Assalamualaikum. Salam. Ini rumah Mas Aman ya? Iya, Dek. Di kita pakai sasaran. Sasaran? Gasar, jangan kesasaran. Emang ada apa? Iya, itu mah masih nenek saya. Saya keponakannya. Oh, ponakan gua deh sih. Ya, udah nggak pelan-pelan ke. Saya udah siapin katanya main di Kadaung. Iya. Kadaung. Orang mah mampir ke rumah. Di rumah kawin sampo. Rumah kawin sampo, bukan rumah kawin sampo. Habis tulisannya sampo. Di mana orang mama sama ponakan jangan jodar. Aduh, gua jodar bagaimana? Saya udah beli, bini saya no beli bandeng 2 kilo. 2 kilo? Gua paling gurih itu bandeng mah. Iya. Mama nggak mampir atau saya ngerep-ngerep. Dah besok gua mampir lah, pagi-pagi. Besok pagi? Iya. Iya, cuman dagingnya mau udah habis, Mak. Dagingnya habis? Iya, tinggal oh no, kalau mampir ntar bini saya mepes tainya. Enak tuh. Tuh enak, Mak. Ditaruhin kunyit. Serai, salam, daun kemangi. Daun kemangi. Dengerin nggak, Kak? Denger nggak? Jorok nenek-nenek. Di, jorok apanya? Kan bandeng habis. Habis. Tinggal tainya. Bininya. Lagi mepes tainya. Aduh. Ya, tai bininya. Aduh, bunga. Mending kayak gini, kalau kayak gini. Hei. Ngur makan tai kebo, Mak. Mampir ya, Mak. Ono bini saya lagi mepes tainya. Ini nggak sanggup. Baru masuk udah ambreng-ambrengan kali ya. Baru mau makan. Mak. Hah? Saya ini lagi lemesnya pengen makan yang asem-asem, lagi ngidam kali. Saya gua ambilin ya. Apa, Mak? Daripada meng. Ini itu mah asem jasa, Mak. Ini siapa, Mak? Anak gua si Desi. Oh, yang pertama. Iya. Jadi tinggal sama Mak sini. Aduh. Pulangnya ke sini. Aduh. Kita pulangnya kita nih bilangin, Mak. No. Biduan. Oh, yang biduan itu si Desi. Biduan organ berata saya mah. Tinggal mama di sini. Iya. Pulangnya kemari. Ah. Kok dia pulangnya ke Togok sono? Eh, emang gua setan togok. Pergi gitu. Mak, Hah? saya udah berhenti mak di organ berata. Emang? Pimpinannya brengsek mak. Iya kan ini bayarnya bener. Hah? Bayarnya bener. Bener mana? Bidu nyanyi di organ siapa? Pego ada 4 kali bayar. Mak, Hah? besok kita ke rumahnya yuk, salonnya kita ambil, kita jual mah yuk. Kebanjiran dong salon dia. Kerendam sekarang dia. Tuh, aku tuh kan. Ini ada apa manggil-manggil neng aja nyonya? Bajunya berganti terus. Tuh bayar no. Ih, emang apa mau dibayar? Katanya lu kemarin pacaran sama orang mana lu? Malaysia. Pacaran sama orang Malaysia. Iya. Terus umurnya berapa tahun? Umur 60 tahun, Mak. 60? Iya. Terus bagaimana? Ini Mak kerjanya demen, Mak. Iya. Desi. Lu bisa belajar kebon nonggeng. Saya, Mak, mau dihajar nonggeng. Bagaimana rasanya, Desi? Dibagi nonggeng bagaimana? Hah? Bagaimana? Kalau begituan mamanya kebon nonggeng perempuan mati, lelaki mati, Mak. Ogah. Orang lagi ngidam suruh nyanyi. Apa bedanya? Ngidam nyanyi, Mak. Coba gua dengerin. Dia dulu nyanyi dangdut ya paling top. Pagi-pagi makan uduk. Terus nyanyi lagunya banyak. Pagi-pagi makan uduk, campurin bala-bala sambal ham. Udah mulutnya kayak menjauh ham. Enak. Enak, Pak. Tidur lagi, bangun lagi. Tidur, kepulesan, mati. Udah mati, hidup lagi, rem jada. Nyanyi enak ini. Lu nyanyi, gue nyejoget. Tili. Nggak, tangan saya nih. Tilil pahajat. Aku nenek sendiri aja kenapa manggil gua lagi? Tilil. Tilil orang Kadaung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih lagi batuk. Sama. Pembicaraan apa sudah lah. Ada apa? Minta lagu. Ambil. Meminta sih. Mana? Lagu kali jodoh bakal pahajat. Coba lu yang nanya sih. Meter berada. Ayo ngebelepok lagi gue sikat lu. Lama. Mau apa? Lagu kali jodoh bakal pahajat semeter berada kali jodoh. Kali jodoh mah mahal, Mak. Mak apa-apa ini? Mbok. Oh, iya. Mbok bilangin. Jadi abang abang ya? Bunda. Oh, Bunda. Iya, Bunda mau beli lagu. Iya. Lagu apa? Kali jodoh. Kali jodoh. Iya. 10 meter 300.000. 300.000 jadi. Jadi. Iya. Ye, mau beli semeter apa 10 meter? 10 meter. 10 meter mah 300.000. Kemahalan enggak? Enggak, pagi-pagi besok. Udah saya beli 300.000. Ini bisa. Hah? Bisa. Bisa. Gampangnya bisa enggak? Ye, coba jajal dulu suaranya. Suara gua. Iya, coba bisa enggak lagunya? Ai, Oh, laju-laju nona perahu laju. Oh, what? Terus gambangnya. Gambangnya. Coba gambangnya gimana? Ding dang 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 percet. Oh, ada percetnya ya. Cerek. Jadi kalau menyanyi Iya. terus gambangnya begitu. Iya. Oh, gampang itu. Oh, what? Kayak kalong kayak. Ai. Oh, what? Obat. Ngigat kayak nggak malam. Kita mau kemana kali? Mana rumah banjir lagi. Lewer bacotnya ji ngomong banjir melulu. Udah banjir. Nyanyi apa, Mak? Aduh ai melulu. Ai, keramat apa hajat di kali angke. Dong dang ding dang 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 percet. Udah jangan ngikutin gua. Nyanyi udah. Jangan ngikutin mulut gua. Gambang dong, gambang. Gambang. Lah itu mengajarinnya begitu. Ini mah gambang. Oh, ajarin. Coba. Coba bisa nggak, Dek? Coba. Itu bisa, Joni. Bisa ya. Habis gambang pakai suling. Suling. Terus? Remong. Terus? Sehan. Oh iya. Iya. Jadi satu-satu ya, Maya? Iya. Iya. Ai. Kalau bukan orang tua ya nggak gua turuti. Papa rapot, Nona saya rapotin. 一打小毛苗，哎呀，你是毛毛，哎呀，你搞听我，哎呀，你没钱啊，你也多讲啊。Udah nyanyi. Kayak sampai mau masukin ke peti. Nyanyi katanya satu-satu. Itu mah masuk ke peti begitu mah. Ai, burang begitu. Oh, bareng. Iya. Oh, iya. Kalau mau nyanyi bareng nih. Iya. Nyanyi. Dulu kenapa dia mikirin dulu. Marah-marah mulu anak. Ai, keramat apa penonton di kali angke. Woi, nyanyi. Katanya bareng. Ye, nongkrong di situ barang dua tumpuk mah lagi. Yang enak ya, jambunya. Oh, yang enak. Iya. Pakai irama. Iya. Oh, what? Iya, 75. Oh, what? 80. Ai. Iseng bayar 80 kalau gua kagak datang-datang. Maunya apa 80? Udah apalah ngeliatin gua. Ai, keramat apa kode? Pak Hajat di kali angke. Nyanyi mau baca sama ya? Oh, gua nggak baca patah udah ledes lu. Mendingan manjak. Rokok orang lu sompetin. Aduh, rokok lu nyekek lu isep gitu. Nenek jadi maling, rokok gua dua batang hilang. Pantes ngelesek aja duduk di situ, sialan. Aduh, kok rokok siapa gua isep aja. Iya, mari manjak, mari nyolong. Ini Nyanyi. Mending rokoknya bagus, rokok jinggo juga. Marah-marah. Obat. Patah-patah. Dah. Ai, keramat apa nono? Nono? Pengen dibagi duit. Nono? Jangan kau, jangan dibagi duit. Ah. Iya. Jangan bagi duit. Itu kalau dibagi duit nggak balik lagi. Nona kode, ini janda ini gue mah. $200 ya itu. Dari kode Apin. Hah? Kode Apin. Itu mau simpenan, saya simpenan dia mah. Saya disimpan mah di peti adan 3 bulan. Aduh, baca disimpan di peti. Mak. Hah? Udah lama saya disimpan sama dia. Mau ko Apin? Iya. Terima kasih ko Apin. Apin. Iya. Ayo ah, ko Apin. Simpenan lagi joget deh. Ai, keramat apa ko Apin? Oh. Ada kali goceng lagi malah. Pego itu. Sama 200 sama pego udah 3,5. Lu yang nambahin. Pengen tahu lu kurang. Di kali angki. Siang malam kode saya tangisi. Kalau kode Apin lemput, saya yang pegang. Nyanyi sih, kode Apin. Ai, warung bingung kode Apin, modalnya habis. Pantas bingung modalnya habis. Ya, Nong. Ih, bocor, Mak. Iya, nggak apa-apa, rumah Mama Roro. Nong baru pulang. Ya, Nong. Ini siapa, Mak? Ini cucu gua. Itu namanya ya kaos putih namanya siapa? Mai. Oh, ono sama si Desi banyak. Ono. Iya. Oh, pantesan sama ya bibirnya. Hah? Manis, Maya. Iya, manis. Sama. Kalau nama dia mah kalau Mai, Mai. Kalau panjang. Mai. Aduh, udah jangan dipanggil cing ke mana, nggak demen lah. Kata gua panggil bunda. Tri. Nih gua asal gini mak wae makan, aduh padang lamun, nah, mikirin apa Nong? Ada launya. Aduh, pengen punya duit Nong, kerja di pabrik balon. Ngapain, Mak? Aduh, nyupin pelembungan. Belum punya ijazah. Ini itu lu mana lo? Ada lu lelaki. Abang. Iya, abang. Oh, abang. Ada no abang tidur. Dek, tuh ada tidur. Kawainya tidur mulu enak nih. Mana? Anak sial. Saking kali cucu lalu. No, ngomong kerja no. Ini. Dari mana lo, Wandi? Gua mau ngantri ke sekolahan nebus rapor. Nebus rapor. Nih. Katanya lapor si Wandi mah dipendam, bakal dikeluarin. Nah, tolol nih sekolahnya nih. Mak besok mau pindahin aja, Mak. Ke Bayur. Di sono kerendam aja pindah ke Bayur lu sono. Lu gua ya. Tolol nih anak nih. Rumah sering kata dia mau gua bawa demen. Sakit ya, sakit. Mantepin aja mesti ya. Mak. Iya, Tong. Toyot. Iya. Lapar. Lapar. Iya. Lapar bener. Pengen makan. Ya sih, belum makan nasi. Kan ada kormos. Ih, masak sebotol habis nih. Lu gembul amat. Tete Desi punya sosis bagi teh. Sosis. Jangan. Sosis ayam. Mengapa? Ini mah nggak boleh dikeluarin sosis. Minta ntar digoreng. Ih, digoreng mati ke biang-biangnya. Ya. Ya, Mak. Hah? Oh. Ya terserahlah kalau memang ada yang mau minta kopi mah. Iya, Mak. Saya mau nyari kopinya dulu di sana ya, Mak. Buat siapa, Mak? Si Desi bibirnya nggak mau mingkem itu. Cici. Cici siapa? Aku menci aja. Kopin ya? Kopin masih ada? Ya. Buat Kopin, buat Cide. Dingin, aduh dingin. Buat kode. Dulu berjanji mau datang melamarku di bulan Rowe terima mas kawinnya, tapi sekarang kok apin gilirnya jarang pakai alasan lantaran tanggulan. Kok apin? Tidur wiring rasanya kopi ada di samping malam dingin bertambah dingin malah pusing tidur mendusin. Kok apin? Buat kok apin? Buat si Den. Makasih kok apin. Dulu berjanji mau datang melamarku di bulan Rowe terima mas kawinnya, tapi sekarang gilirnya kok jarang-jarang pakai alasan lantaran tanggung bulan. Tidur miring rasanya abang ada di samping malam dingin bertambah dingin pale pusing tujuh keliling. Terima kasih kok apin. Terima kasih Cide. Mak, kopinya manis ya, Mak. Aduh kopinya Ya, mah. makasih, Mak. Tuh sama Kuapin sama si Cici. Udah buat nambahin beli kopi sama gula ya, Mak. Iya Tom. Iya. Sebenarnya begini, Mak. Iya. Bingung ini hari Wandi mengucapkan kata-kata. Bingung apa Wandi? Iya, saya sebenarnya mau begini bicara sama Mak. Biar apa coba? Iya. Mau ngomong takut Emak marah, mau bicara takut Teteh Desi juga marah. Kagak Tong sama cucu mah. Iya. Ini ngomong-ngomong kita hidup begini terus ya, Mak. Iya terus. Iya. Sebelumnya Wandi mau mengucapkan ribuan terima kasih sama Emak. Iya Wandi. Meninggalnya orang tua saya yang perempuan sama yang laki-laki, Emak yang merawat saya. Iya Tong. Dari kecil hingga dewasa Emak yang merawat saya. Iya. Pakainya, makannya. Betul betul. Saya nggak bisa jalan, Emak yang nuntun-nuntun. Iya bener iya. Saya pengen jajan, Emak yang ngejajanin. Bener. Kalau memang bahasa budi, saya tidak akan mungkin bisa ngebalas budi jasa Emak. Sebenarnya saya pengen usaha Emak, pengen balas budi jasa Emak, tapi apa daya Wandi nggak bisa apa-apa. Tong jangan nangis Tong. Wandi segala cuma hanya guys. Saya bingung. Saya nggak bisa ngebalas jasa Mak Doyot. Karena memang kemampuan saya selama ini sekolah juga cuma tamatan SD, Mak. Ya begini Wandi, gua juga pengen kalau SMA, SMP, ya gua keadaan begini. Sebenarnya gua mau ngomong nih pada adik lu segala apa. Ya, saya bingung, Mak. Perintah dari bapak lu. Semakin lama semakin besar adik saya. Betul, sekarang juga udah besar. Begini Wandi, memang bapak lu juga ngomong, Mak, kalau anak saya udah pada besar, ada ketinggalan saya di adek saya. Gimana, Mak? Di Serang. Di siapa kira-kira, Mak? Hah? Di siapa? Di Bapak Kilap. Gua mah besan udah, Mak. Iya, Mak. Iya. Besarnya gunung mungkin ini hari besarnya hati saya. Tuh. Karena Mbak sedikit banyak sudah memberikan sedikit rahasia buat saya. Ah. Dan memberikan harapan besar buat saya serta adik-adik saya. Iya. Kalau seandainya saya punya uang banyak, Hah? kalau saya memang dapat warisan daripada orang tua saya akan sekolahin adik-adik saya. Iya. Saya bikinin usaha, Mak. Si Desi mah mau buka konter. Mak. Hah? Emang si Wandi itu sedih aja bang, kenapa? Saya mau nanya ini, maaf ini mah. Soalnya bukannya begitu deh. Iya. Dia mau pengen dagang, emang dia orang susah, dia mau makolot. Iya, Mak. Begitu, iya. Ini saya mah dapat pesan dulu Bang Amsar, Mak. Iya. Bapaknya si Wandi. Iya, emang lu tahu? Tahu lah, ya orang dagang bareng. Oh iya. Terus? Mesen waktu belum nutup mata, Iya. katanya. Bang, tolong ntar kalau si Wandi besar mah katanya kasih tahu. Hah? Iya, tuh tanah yang di lapangan jangan dijual. Akhirnya orang di dalam geblak gimana? Iya, Mak. Oh, amat. Yang namanya tetangga kan cuma ngasih saran. Atau saran di lapangan orang dijual. Menyampaikan kan, Mak. Lapangan bisa gua ditangkap dulu rame-rame. Tolong. Sekarang begini, Mak. Iya. Saya minta pendapat, saya minta solusi sama bagaimana caranya, Mak. Oh, sekarang begini, Wandi, Mama, jadi ayo gua anterin ke Serang. Jadi, Mak, ini hari udah saatnya. Iya. Saya mau dianterin ke rumah Cing Kilap. Betul. Mau minta warisan gitu Nah, orang tua 1000 saya. meter dong, 1000 meter. 1000 meter, Mak. Iya. Iya. Udah berangkat. Di Kalau rumah, memang mau niat ke sana saya mah turut aja ya, Mak. di rumah gua. Iya, Teh. Rumah gua kecil. Sana lu. Layang-layang, terbang melayang. Rumah beraru amat di sini mah ya. Dulu nih, kita ke rumah begini enak kali ya. Katanya emak yang tahu. Iya kan dulu mah banyak rumah. Ini gua nanya dulu. Rumahnya kebaya. Beda ya, Mak. Kebaya dulu mah. Oh, udah berubah. Tahu amat gua rumah siapa tahu. Ini kita udah bener ini. Belum nanya. Ini bener aja dong, Udah udah disebutin. nyampe. Hah? Iya. Ini katanya. Doro kemana udah ini aja. Assalamualaikum. Emang goblok sih. Udah mah. Hah? Ya kita pilar ya. Sayang ada anak itu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok orangnya lain suaranya? Orangnya lain nih mah. Salah kali. Doro bukan kali rumah dia. Hah? Rumah dia bukan. Iya, rumah dia. Orangnya lain. Iya, dia mau banyak pembantunya. Oh, banyak pembantunya. Iya. Si Dodo banyak pembantunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya tetamu. Nggak nanya. Salah kali Dodo nggak nanya sih dia. Hah? Nggak nanya. Iya, siapa yang mau nanya? Iya. Assalamualaikum, saya besannya si Kilap. Sebodoh amat. Ay. Aduh, jalan mana? Jalan belakang susah. Aduh. Hah? Apa hitam, Po? Jendelanya kaca doang. Assalamualaikum. Orang main kepak. Gajah. Gua mendepak pun itu, gua pegangan pun itu. Keras ya. Keras pun ini ya. Bukan. Dia kayaknya ini rumah adek deh. Permisi, Dek. Mana adek? Ini. Budak. Hah? Saya mau nanya, besan Kilap rumahnya mana, Dek? Nanya sama siapa? Mau adeknya di depan, Je. Di sorek. Kuping ngomong mau gua kuping pemegar sih. Ma tukang beca ya? Oh, lu tukang habu ya? Mas Aman? Iya. Lu siapa ya? Emang gak kenal sama saya? Oh, bule juga kenal gua. Mak, Hah? sial kali. Ini bini si Kilap. Nah, Nah, sama nih ini nih. nah bencong ketemu bencong nih. Dari. Ah, tahu ada orang gila ini. Sama Mak, sama siapa ke sini, Mak? sama cucu saya, sama Oh. anak saya. Ini anak Mak. Iya. Buset. Bener ini anak Mak. Iya. Ih, Anak saya. mulut kayak pelbak. Nah, keluarga ini mah keluarga banyak. Banyak amat nih pegawainya. Bang? Iya, Abang. Wah, dapat. Dia sering ngeliat emak narik beca, jadi dia manggilnya abang. Kalau di beca abang, kalau begini. Mak. Oh. Goblok. Oh, emak. Mak, deh. Kapan gaceng, Mak? Gaceng. Perempuan nggak gaceng. Dia baru gaceng. Baru gaceng. Ya ini mah ngomong-ngomong sama siapa? Sama anak saya. Anaknya. Ini anak emak. Kok tuan anaknya, Mak? Beranak duluan dia terus saya. Siapa emaknya? Ngomong apa? Ngomong. Ih, anak sekolahan mah agak ngomong. Yang begini masih sekolah. Gila. Mukanya udah kayak permen karet. Masih sekolah bang, mah ngapalin suara anjing tuh. Umur saya baru 12 tahun. Oh, ada namanya siapa, Dek? Hah? Ada namanya siapa? Udah si ade saya itu. Maksud saya tuh nanya sopan baik-baik kan masih sekolah kan? Iya. Namanya siapa, Nong? Kalau malam Desi. Kalau malam Desi. Kalau malam Desi, kalau siang? Si Minan. Minan. Kerjanya apaan? Ya, kalau nggak gali si Piteng ngedorong mobil. Waduh, bingung. Coba, Le. Gua bingung ini mah. Ada apa sih bertanya-tanya? Ya, ada gua saya yang tanya. Terbalik, sial. Saya yang nanya. Oh, Maksudnya ada apa sama siapa? Saya namu. Oh, tetamu. Perasaan kita pernah ketemu ya? Iya, pernah ketemu. Mak, Mak pernah kesini kan dulu, Mak ya? Iya. Waktu itu mah rumahnya belum begini, Mak. Masih kebaya. Saya ketenget sama abang nih. Siapa emang? Yang kemarin di pagar kawat. Ih, jangan cerita itu, Mak. Yang begini belum bayar. Bukan saya kali salah lihat. Ada tetamu. Saya, besannya si Kilap. Tuh, besan. Besan. Ada Mbak? Ada. Coba dipanggilan. Ada besan. Ada siapa? Ada besan katanya, Bang. Ini siapa kayak Gandaruwo? Katanya besan abang ini. Kulonuwun. Ah, kenal, tapi saya awar-awar ini siapa ya? Ya, kenal rupa nggak kenal nama kali. Oh, nyenung sumin kali ya. Ah, sama siapa, Dek? Ini sama nenek-nenek gila. Oh. Iya, mama. Oh, sama nenek-nenek? Iya, sama amang. Oh. Bebek besan. Bebek versi. Udah lama? Ya, lama juga sih depan mah. Iya. Ngobrol-ngobrol sama katanya bujangnya banyak. Iya. Sendokin air kobakan. Ini. Ada gua sawah. Jadi bebek besan sama siapa kemarin? Kamu anak si Amsar. Oh. Tuh. Nih, cing lu tuh. Wandi. Saya, Cing. Ai, Mai. Ih, lu udah gede-gede amat. Lu nggak sekolah dong? Udah dapet rapor. Oh, rapor. Beli apa? Dasar bebek besan. Bisa apa dapetnya? Rapot. Aduh, dia situ bisa, saya nggak bisa. Rapor dasar kagak. Ih, lu pernah sekolah. Begini, besan. Iya. Nggak hari, nggak bulan. Bener. Kadang-kadang besan datang ke rumah saya, mah. Lagi musim apa di sana? Ya, musim banjir. Oh, iya. Besan. Orang mah ke rumah besan bawa-bawa beras 2 liter. Salah besan ke rumah saya, cucu keponakan. Aduh, saya nggak sempat ke sono bebek. Ada bujang banyak, San. Besan jangan keterlaluan, San. Bujang juga ada kayaknya. Bagaimana tuh? Masih sia saya kamu itu besan ke rumah ngeliat keponakan. Sehat apa kagak, sakit apa kagak? Ah? Kurang ajar bener nih. Lah, kemarin saya kirimin nama kiriman. Aduh, nggak nyampe ke si kirimun dibawa. Tahu kirimannya kemana kali? Kirimunnya ada di sono. Iya. Aduh, begini besan. Ada perlu kali? Ya ada perlu sedikit mah. Ya, gitu. Masih kerja di pabrik beling? Ya, masih aku udah lumping. Udah kerja di pabrik beling, Mak. Udah dipecat saya lah. Oh. Hah? Kalau emak nggak berani ada saya. Oh. Itu siapa saya nggak tapi ketengah? Anak saya. Oh, yang di Bulak Engkong. Iya ini. Tangetin bibirnya aja. Ini anak saya, besan. Iya. Perawan. Masih hidup aja dia itu, Mak. Ya, habis kemarin meriang saya jeki. Iya. Jadi ada perlu kali ya, Mak? Ada perlu, besan. Kalau nggak perlu, masa nggak kemari. Ya, nggak apa-apa. Terus besan ke sono ke rumah saya. Atuh, saya nggak sempet, saya udah buka showroom. Oh, buka showroom? Iya. Showroom apa? Showroom mobil. Selesai. Mana emak hilang? Lu nggak pada kerja lu, Nong? Saya habis dari dapurnya, Mak. Ngapain? Oh. Nggak ada ngebul-ngebul aja dapur. Atuh gua nggak masak emangnya. Lu orang maya ilah, bantuin makolot dagang genjer ke apa ke sawah. Sekolah juga ya, namanya sekolah kan duit perlu, ya. Begini nih, besan nih. Anak Samsar mau ngomong. Mana? Wandi? Iya, saya Cing. Ai. Alhamdulillah, Cing sehat, Cing. Sehat. Kemarin gua kena flu babi. Untung bagus, Cing, enggak masuk rumah sakit. Iya, habis tetenya kebanyakan dia 12. Oh, iya. Ini mas saya mohon maaf, Cing, datang kemarin juga nggak bisa bawa apa-apa. Nyaluk kerja di pabrik gesper. Udah berhenti, Cing, dipecat. Iya. Tuh, adik saya juga kemarin apa dagang-dagang kangkung, dagang genjer mana. Iya, orang mah dagang kalau pengen pada punya duit mah. No dagangnya ke pinggir bandara, no kalau habis maghrib. Habis mau kapal. Anak, Tapi begini kan, kalau punya ponakan, aduh, jangan sudah kan gengger. Habis? Jadi dokter apa? Ah, orang kagak ada modalnya mau dari mana? Ya nggak bisa. Orang kaya tuh susah dulu, Mak. Iya. Baru dia kaya. Tapi mah ponakan lu belakang, kan lu yang malu juga. Emak juga yang tolol nggak bisa ngajarin cucu. Lu. Siapa? Kita nggak kerjain. Saya kan jauh di sana. Lu di sana lu inget, Kak. Iya kan saya jauh di sana. Iya gua juga jauh di sana. Hah? Emang ngomongnya ini mulutnya kelecam-kelecam kayak bola ayam. Udah, Ma, Iya, nggak usah Wandi. emosi. Saya pelan-pelan bicara ya. Kadang ngasih air apa bininya jadah ya. Lu, bini gua ada, bini saya ada, Mak. Tenang, tenang. Iya, ntar juga disediain baru teh-teh, Mak. Iya. Cuman nggak ada gulanya. Si Desi main di dapur mulu. Biarin Iya. aja. Begini, Cing. Iya, Wandi. Jauh saya dari pegunungan ke Serang ke rumah Cing. Iya. Maksud dan tujuannya tidak lain tidak bukan. Oh. Tuh, saya kan udah besar. Adik-adik saya juga pengen sekolah yang lebih lebih tinggi katanya. Mah cita-citanya mah gede pengen jadi dokter. Nggak apa-apa. Iya. Tapi apa daya, emak juga memang udah tua, kemampuan juga nggak ada. Mau usaha juga nggak ada. Iya. Ya karena kita memang orang nggak punya kapan, Cing. Nah, begini sebelumnya juga saya minta maaf. Saya bicara sama emak sedikit ucapan katanya ini mah pesen katanya. Pesen siapa? Pesen almarhum orang tua saya. Oh, bapak lo? Iya. Amsar. Bener. Emak bicara kepada saya. Kalau misalkan si Wandi, si Mamai sama Sri sudah pada besar, paling tidak tolong sedikit di sana ada tetaruhan ya katanya sama Cing Kilap. Tuh. Naruh apa ayam 2 biji udah dijual. Tuh makolot mau bilang kapan. Si Ansar kemari dari sono bawa ayam 2, 1 lelaki 1 perempuan. Lumayan semua apa urusan dia. Iya. Gua maki dia mau mati, Ma. Kalau anak saya udah besar, katanya ada tetaruhannya 1000 meter tanah. Tuh kata mantu, kata abang lu. Lemes nih nenek-nenek sialan nih. Bukannya lemes gua dibilangin sama abang lu tolol. Ya tapi kan nenek mah biasa sama saya. Goblok nih. Bohong itu kan. Itu bohong. Kata siapa bohong? Itu bohong. Kalau lu bohong, surat serbek. Ya, surat serbek ke serikat. Wah, apa lu serikat-serikat begitu? Buku. Udah kagak ada, Mak. Si Amsar itu waktu dia meninggal biayanya dari si ayah. Biaya apa? Biaya mati, sakit. Dia dibawa ke rumah sakit Usada Insana. Coba berapa duit? Insana. Oh, udah dijual. Siapa yang Udah nerima? dijual. Siapa yang nerima tuh? Itu pesan. Yang nerima si Amsar. Pengen lagi sakit, nerima kabar tuanya. Iya. Melotot ke saya. Saya mah bebek besan, Mak. Apa tunjuk-tunjuk kayak golek paling pinggir. Bibirnya. Jadi begini, Mak. Iya. Si Amsar itu waktu sakit kan sakit bukan sehari makan tahunan. Iya. Tiap minggu pakai duit saya hitung-hitungannya ke situ. Ya, sisanya berapa, San? Gua mau bakal ngambil nih. Iya. Gua mau buka konter nih. Siapa mau buka konter? Buka konter mah mahal modalnya. Kan sekarang tanah mahal. Iya. Semeter 2000. Tanah siapa? Tanah siapa yang mahal? Ini tanah siapa bagiannya? San, ini motor nih. Lapan mama dagang di pinggir jalanan besar. Aduh iya gua mah. Ya, udah nggak ada si Amsar mah tanahnya di sini. Tuh. Gua mau ngeliat suratnya dulu, surat. Surat mah nggak perlu. Yang penting emak. Iya. Wandi, baba lu udah nggak ada suratnya. Kemarin juga datang cing lu si Gaper. Iya. Cing saya kenapa, Cing? Iya. Jadi Dumadame katanya malu lagi sakit. Ma Toyot. Ma saya kan meninggal. Ma bapak udah meninggal. Iya. Katanya dia bilang si Gaper malu sakit, mungkin emak sakit kali. Emak kali. Dia datang kemari bawa temennya. Bawa temennya. Maksudnya terus. Kata si Gaper, dia si Wandi perlu duit 100 juta. Jadi saya karena ini merasa sakit, saya iba. Kasihan sama si Wandi, sama adik-adiknya tuh si Mama yang mau siapa sih Ono sih? Sri. Oh si Sri. Iya. Jadi karena saya pikir biayanya banyak, saya titipin sama dia. Oh. Tuh, Jadi dia bawa gimana? 100 juta, mana saya habis jual mobil. Gimana, Ma? ini? Tuh. Cariin dia. Iya saya jual mobil Tete Rios. Teh Rios. Iya. Ya sekarang begini Cing, maaf ini mah. Iya. Nah, Cing kan sudah sedikit banyak menerangkan. Iya. Kalau saya kemarin juga tujuannya memang mau pinjam duit buat usaha dagang konter. Tuh, benar. Tapi itu ngomong-ngomong nggak salah. Dia yang ngomong katanya si Wandi, mak kolotnya sakit. Iya. Dia mau dagang, adanya mau sekolah. Ayo, emak Dia nggak ngerasa pinjam duit 100 juta buat lu, bukan buat dia. Kita jangan banyak rame. Udah. Jadi udah dititipin sama Cing Gaper? Udah dititipin, emang nggak nyampe? Kagak, Cing. Wah, kurang ajar tuh anak. Ya. Jadi saya Susul, susul. nyari Cing Gaper. Iya. Ya udah kalau begitu mas saya mau pamit ya Cing, buru-buru Cing ya. Iya. Ya, Gua Cing. udah mau ngomel aja tadinya mau nyoba lu sebenarnya mah. Lu usaha yang bener ya, Nong. Iya, belum pada dapet jodoh lu. Saya mau nyusul Cing Gaper dulu Cing ya. Iya. Enggak perlu dah sama lu mah. Tuh, begitu. Bisaan juga abang Jadi ngomong ya. akal gue ini 99, 100 kurang Ih, ajar. saya kagak sangka abang bicaranya enak ya. Kalau dia gue bilang dititipin sama si Gaper, Iya. sama encing dia, Iya. ntar kan dia ribut. Tapi bang, tapi seharusnya abang bagi bang ponakan kasihan. Oh, lu Bang. jangan ngajarin gua berhentiin kerja di sini. Iya bang, maaf bang, maaf bang, maaf bang. Iya. Iya. Ini hari kita tunggu aja. Iya bang. Si Gaper sama si Wandi. Iya. Karena dia anak ponakan. Iya, Gua betul, juga Bang. ponakan gua. Waduh iya. Karena gua ngelawan juga bukan lawanan gua. Ah, urusan rumah tangga mas saya nggak bisa nyampurin dah bang. Yang malu gua kalau terjadi apa-apa. Nah, itu lah, Bang. Masalah harta. Iya. Kita tunggu. Bang. Mak, saya nggak nyangka kalau Cing Gaper itu nggak nyampe titipan. Kalau saya dikasih uang 100 juta, saya kan bisa usaha konter, Mak. Nah, tuh, 15 sama rumahnya, penjagaannya Bang Gaper. Coba, Mak. Assalamualaikum. Gaper. Gaper. Assalamualaikum. Oh, ada orang. Siapa? Saya Mas Aman. Oh, Mas Aman yang tukang beca. Iya lah. Mas Aman? Iya. Oh, tadi siang ketemu saya. Iya. Itu di Kampung Melayu. Omelin, Mak. Oh, di ponakan gua. Masih. Di, emang lu kagak ngunder? Iya lagi sepi. Cing. Iya. Ini untung bagus namanya Cing ada di rumah walaupun bagaimana juga. Tumben lu kagak keder. Ya, kebetulan saya tuh nyatanya. Oh. Singkat saya punya cerita Cing ini Iya, maaf. coba ada apa, Tong? Iya. Tadi saya sama mama sama keluarga datang ke rumah Encing Kilap. Oh, iya. Karena saya bahasanya ini hari pengen buka usaha. Datang saya ke Serang ke rumah Encing Kilap. Iya, betul. Tujuannya saya pengen pinjam uang. Tuh. Oh, sama Encing Kilap. Sama Encing Kilap. Oh, dikasih. Ya. Ya ini. Maksud saya Oh, kalau memang uang yang dititip toloknya Cing kasih ke saya, Encing gak usah serakah begitu dong kalau yang namanya dititipin sama Encing Kilap. Harusnya Encing anterin biar bagaimana juga emak biar jelek-jelek juga punya rumah kapan Cing. Enggak. Atuh cing jangan serakah, uang 100 juta mau uncing tilap begitu aja. Atuh ini yang dititipinnya apa Lah, lu? Cing jangan serakah cing. Lu mula-mulanya tahu-tahu titipan-titipan apa ini? Jelas kalau misalkan Encing ngasih 100 juta sama saya, nggak mungkin saya nyamperin ke rumah Encing. Wah, nenek-nenek dengke. Atau lu datang kemari. Iya. Ngomong-ngomong ini si Wandi titipan. Titipan apa yang dari Encing Kilap? Begini. Mantak gua kemari juga. Oh. Si Kilap katanya udah dititipin ke lu duit 100 juta. Duit apa? Wah, bagian gini si Wandi. Emang kapan lo tong ke rumahnya Encing Kilap? Baru nyampe, gua balik lagi kemari. Katanya lu yang megang, udah kemari. Kata Encing Kilap katanya udah dititipin sama si Gaper. Astaga, tenaga gambir rambutan Bekasi jelambar kampung. Mak. Berarti emak ini sama Wandi diadu domba sama cucu. Wah, saya emang nggak percaya kalau Encing ngomong kayak begitu. Tong, Wandi. Iya. Kalau lu mau gua ceritain nih, gua asal mulanya. Ah. Dengerin, Mak. Nong, Mai Mai, Nong Sri. Iya. Tolong bila Encing mau bicara. Iya. Pada waktu jam 1 datang ke rumahnya Bang Kilap. Tahu sendiri kan Bang Kilap, saudara. Ngaku dia tuh. Ngaku berarti bener dititipin Mak, sama Encing Kilap. tolong dengarkan baik-baik, Mak. Begitu saya sampai ke rumahnya Bang Kilap, kadang barama saya ditawarin makan, ditawarin kopi. Hah? Saya datang juga, saya meminta warisan hak saya dari yang bapak kalau saya ambil. Berarti dikasih ya, Mak. Mak, apa saya nggak malu, Mak? Apa saya ingin mengeluarkan air mata lagi? Malu, Mak, saya sama orang Kedaung begitu saya minta warisan, saya digebukin, Mak. Digebukin! Digebukin apa Kilap? Rasanya saya sujud, Bang. Saya nggak dapet. Kenapa tiba-tiba Encing Kilap itu membiarkan bicara titipan? Apa yang dititipin sama saya? Apa? Saya, Mak. Untung ini si Wandi nggak mukul lu. Kalau mukul lu bahaya. Mending lu yang kalau dia sama sekali, Mak. Kali 50 juta kali, Mak. Jangan lagi 50 juta. 1000 seperak-perak acan saya nggak dibagi, Mak. Saya dihina, Mak. Saya dipukul, Mak. Dipukulin, Mak. Kalau Mak nggak percaya, saya dipukulin, Mak. Nih, saksinya tuh. Kode Cin Lau, si Dodo. Terus gimana, Mak bingung ini. Dulu saya mau tanya lagi. Encing bener ini apa yang Encing bicarakan? Bang Wandi. Iya saya, Mak. Kagak dikasih. Jadi jujur bener nggak dikasih. Mau minta aja buat dagang kagak dikasih. Lu lebih baik tinggalin tempat ini, Gak. Warisan lu udah habis. Jangan sama sekali minta sama gua. Bahkan saya sujud di depan Bang Kilap. Bang, tahu sendiri pada orang tua sebelum menutup mata dipanggil sama-sama. Ingat si Amsar mati gara-gara warisan dimakan sama abang. Saya gituin, Mak. Malah dia diusir sama saya. Saya kalau nggak lompat mati saya dibacok, Pak. Coba saya begini. Sekarang begini, Wandi. Ya. Saya, Mak. Ini Wandi mau balik lagi lah ke sono. Enggak, sekarang begini, Mak. Kalau seandainya saya ke sana, mungkin juga nanti buat tatakan. Bagaimana kalau kita ini Encing Gaper biar sama-sama enak dipadu, Mak. Biar semua solusinya ketemu. Maksud saya begitu, Mak. Kita kan keluarga ya. Yang biar semuanya jelas, Mak. Kalau memang merasa Encing Kilap kasih ke Encing Gaper dan di situ Encing Gaper nggak menerima, siapa yang benar dan siapa yang salah? Maksud saya begitu, Mak. Begini, Mak. Sebenarnya, Mak, kalau saya dapat warisan dari Abang Kilap, saya mau ngebangun perabotan, Mak. Perabotan Lenong. Perabotan saya. Saya punya grup, Mak. Perabotan dangdut kali ya? Bukan, grup Sinar Bacot. Habis gimana sekarang, Cing? Sekarang begini, Tong Wandi, iya, Mak, saya. Nong Mamai, Nong Sri. Ini hari kita berangkat ke rumahnya Bang Kilap. Ke rumah Encing Kilap? Iya. Nah. Kalau lu mah kasono Encing, kalau gua mah abang. Di situ kita padu. Bila mana dia nggak mau mengeluarkan, kita bakar rumahnya. Oh. Bukan begitu? Ada bagusnya juga ya. Mak, Mas siapin bensin sama geretan. Belinya di mana? Ya udah. Ayo lah, Cing. Ayo Cing bareng-bareng aja ke rumah Cing. Ya. Ayo kita bareng. Lu udah tahu kan tong rumahnya? Ini rumahnya. Kita damai supaya lebih enak. Saya ngetok pintu. Ya, kita kuncing di depan. Ini biar semuanya clear nih, Cing. Nah, kalau memang Encing yang misalkan nggak merasa, berarti Encing Kilap juga nggak pasti di sini ketahuan. Kalau semuanya dipadukan enak, Mak. Si Kilap ini serakah. Ya, belum tentu juga, Mak. Ya, karena di sini belum ada ketentuan siapa yang benar dan siapa yang salah. Serakahnya mah kita diaduin sama si Gaper. Kita tanya aja, Mak. Kalau memang dia begitu, pasti nanti ketemu titik jelasnya, Mak. Ayo resiko lu dah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mang, saya balik lagi, Mang. Set, dia lagi aja. Iya, Mang. Emang beca nggak kempes bolak-balik mulu? Ih, tadi kesini bawa beca. Iya. Ini maaf ini, Mak. Mamang bule ya? Iya. Iya. Saya Bukan, iya. pengen ketemu lagi sama Cingkilap. Oh, begitu. Maksud dan tujuannya juga saya pengen lebih jelas lagi nih masalah yang tadi dibicarakan. Oh, masalah warisan. Iya. Tuh, kalau udah jelas mah kapan enak. Deh, encing yang perempuan ini. Tuh ponakan. Ini. Saya, Mak, tadi kondangan, Mak. Saya sampai lagi. Oh iya, Dek. Bagaimana gua dilewat begini? Kenyang, kenyang. Atuh salaman milihin. Ini ada apa, Mak? Ya, ada urusan dikit, Mak. Ada urusan. Wandi ada urusan. Iya. Urusannya sama siapa? Si Kilap. Oh, sama suami saya. Iya, masih ada. Nanti saya panggil ya. Iya, Nung. Ya, ya pesan. Udah, Mak, minum-minum dah, makan-makan dah. Iya, terima kasih. Atau kalau mau minum air hujan. Kirim aja 3 kontainer. Pasir, pasir. Oh iya. Tapi jangan lewat ke Selapajang, macet. Ya, pasir 3. Ada siapa emang? Oh. Wandi. Lu tong. Ih, udah ketemu lo. Waduh. Assalamualaikum, Bang. Per. Sehat lu. Alhamdulillah sehat. Saya walaupun dipukulin sama abang, tapi rasa sakit saya kembali kepada si Wandi, Bang. Lu ngerokok apa? Filter. Oh. Coba. Abang mau beliin? Enggak, gua mau minta sama dia. Begini. Wandi. Ya, saya, Cing. Lu bisa balik kemari emang bagaimana? Deh, Cing. Apa Cing bicara tadi? Oh iya, jangan makan udang. Jangan, kalau asam urat saya jangan makan udang. bicaranya ini ngeganggu bisnisnya ini. Iya. Iya, temen. Waduh. Iya. Kalau asam urat jangan makan udang. Iya. Waduh. Ada yang telepon lagi. Oh, sorry, iya, Cing, nggak apa-apa, saya tungguin. Gua orang kaya, jadi sewaktu-waktu ada aja yang ngebel. Iya, jangan makan udang ya. Kalau asam urat. Udah, Cing, teleponnya udah, Cing. Ya, udah, Cing, udah. Oh iya. Saya terusin ya, Cing ya. Iya. Kapan Cing tadi udah bicara kepada saya? Iya. Kalau uang dititipkan 100 juta kepada Encing Gaper. Oh. Ketemu saya sama Encing Gaper, ternyata uang yang 100 juta itu tidak pernah sekali diberikan kepada Encing. Mana si Gapernya? Saya jadi bingung. Saya pengen lebih jelas saya. Saya kan pengen lebih tahu di sini. Gaper? Ya saya, Bang. Lu kenapa bawa nenek-nenek? Datang ke rumah saya. Jadi dia mau minta warisan. Dia bilang katanya udah titipin sama saya. Lah dia mah nggak ada urusannya. Dia. Tapi cucu gua, San, cucu gua. Gua mah cuman bebek besan. Bukan bebek versi. Iya. Jadi urusannya begini. Dicoba. Si Wandi datang ke rumah gua. Katanya mau minta duit buat, mau pinjam duit buat buka konter. Ya mau buka usaha. Gua bilang kalau lo mau usaha jangan yang besar. Dari kecil dulu. Sebab orang kaya juga dari susah baru kaya. Lu pada tolol semua sih. Selalu aja usaha pengen modalnya gede. Tolol lo. Tolol. Orang mau usaha dari kecil. Jangan datang-datang gede minjem-minjem aja. Lu mau nyariin harta banda yang ditinggalin sama Baba? Udah habis yang Baba lu mah, apalagi si Wandi babanya. Nih maksud saya begini bang, Iya, kalau memang udah habis bilang udah habis sama Wanda. Tapi jangan sekali-sekali bicara dititipin ke saya. Atau dia pada datang sama saya pengen minta duit. Ya tuh saya kebingungan. Oh jadi lu datang kemarin mau apa coba? Lah ini ngajak si Wandi katanya itu, pengen Wandi. dipadu. Saya kan pengen lebih jelas lagi, Cing. Kalau memang sudah jelas dan sudah dipadukan enak, Cing, berarti. Lu mau apa ngajak-ngajak segala nenek-nenek sialan? Ya. Ada anak dulu. Gue memang begini kan kemarin juga. Supaya keadaannya tanahnya ada duit lagi. Tanya ke dia. Kalau anak yatim lu perenggangin hukum korma. Salah, Mak. Mak. Kasih aja, Bang. Apaan yang mau dikasih? Bikin rugi gua. Halo? Iya. Telepon lagi. Oh, iya. Oh, sepiteng. Nggak apa-apa. Udah kasih aja, Bang. Nggak bisa. Urusan ini udah jatuh di tangan gua. Nggak bakal gua kasih semua juga. Begini, Cing. Wandi pengen ngomong satu kali lagi terhadap Boleh, Cing. boleh. Sekali lagi saya bicara. Hilangnya orang tua saya anggap Cing adalah pengganti dari orang tua saya. Pinter lu. Cing sudah berbicara kepada Cing Gaper. Iya. Semua yang ada di sini adalah bapak atau Cing Kilap yang pegang. Oh. Sekarang begini deh, Cing. Saya baru percaya kalau memang hak dari orang tua saya nggak ada. Saya coba pengen lihat surat sertifikatnya. Oh. Kalau memang di situ tidak ada dan tidak tercantum atas nama orang tua, saya pamit undur diri dari rumah Cing. Itu aja deh, Cing. Kalau lu pengen ngeliat surat, Ya. surat ini ada di tangan gua, nggak bakal gua kasih. Oh. Masih ada berarti. Siapa bilang? Masih ada orang. Namanya udah terbulak-terbalik. Bukan bolak balik. Udah STTT-nya udah jadi nama Lu gua. STT gua mah serepek serepek apa? Ya cara. Tapi STT-nya udah jadi nama gua. Iya, yang buat bayar pajak. Ingatnya ke TT mulu. Sekarang begini, Cing. Iya. Maaf, ribu maaf dah, Cing. Saya kalau ini hari coba pengen lihat ini hari, Cing. Pengen lihat surat sertifikatnya, kalau memang itu saya baru percaya. Lo ser ini anak. Lo kan gua bayar. Iya, Bang. Lo ser, gua nggak mau tahu. Wandi. Iya, saya. Apa yang pernah diucapkan sama abang gua itu benar. Yang namanya peninggalan orang tua lu udah nggak ada di sini. Maaf, abang siapa? Oh, saya iparnya. Oh, ipar. Maaf Berarti juga masih saya bebibit dan bebebet kepada saya. Saya rasa ini hari abang nggak usah ikut campur. Ini urusan saya sama. Saya merasa bertanggung jawab. Bang, ngebutang. But. Tuh, kata saya juga apa, Bang? Kasih aja bagian Tuh, Suwandi. Bang, makanya juga jangan serakah sama harta sama Bang. Gaper tuh. Waduh, Bang. Kenapa? Tuh. Coba Bang Kilap. 600. Makanya Bang, ternyata harta bukan di atas segalanya, Bang. Makanya juga kudu ingat sama saudara. Gua kena suturuk. Bukan seturuk, Bang, setrek, Bang. Coba gua naik gua 660. Suturuk. Susul. Jangan sampai lama-lama. Makanya Bang, sama saudara kudu ingat Bang nih begininya doang Bang nih. Tuh. Mak. Oi. Udah sakit aja baru ingat sama saudara. Kena suturuk. Mak, no, Mak tolongin Mak, besan Mak. Kena penyakit suturuk. Kan orang kaya sombong kayak Mama kan udah suturuk. Aduh Mama, kalau udah seturuk nggak bisa naik Mama. Itu seturuk tangannya begitu aja itu. Iya, kalau aduh ini bisa kemari darah naiknya. Wah ini mah kalau malam begitu tangannya. Tolong obatin Mak. Bebek besan, tolongin bebek. Jangan perengkang ke anak yatim tuh hukum korma tuh. Iya karma tuh. Perengkang sih. Orang lihat surat serepek sertifikat, sertifikat, serepek-serepek. Gua tolongin Ma buruan Ma. Sekarang gua tolongin dibangin nggak nih si Wandi? Iya Ma, ntar kalau udah sembuh kita ke desa Ma. Ngapain? Kita atur suratnya nanti bawa ke desa. Bener nih. Gua kalau ngajain begini gua antep ini. Iya, kena seturuk. Seturuk, seturuk. Aduh. Aduh. Beruan, beruan. Buruan mah. Aduh, bacotnya sial. Iya. Tanya bener dia mau bagi. Iya. Wandi. Saya Cing. Obatin Cing tong. Iya Cing. Iya. Rupanya bapak lu yang udah mati ngeliatin gua aja. Jangan ngomong, setan. Pengen banget ngecobrak lu. Kena seturuk. Seturuk, seturuk. Yuk, kalau pagi tangan nyelempeng ngojok pagi. Buruan. Aduh, tangan. Ma. Kalau jam 5 ini kodek. Aduh, ma. Habis yang bawa ngangun atas tangan odek-odek. Udah begini mah nggak bisa naik, ma. Ada tangan ini odek-odek lah. Habis kerasa ini dia nyemok. Buruan, ma. Enggak ada. Kalau bukan besan nggak obatin nih. Aduh, bisa nggak pulang ke Tanah Merah saya? Bismillah. Aduh, aduh, seturuk, ma. Wah, nggak diminum gua tabok lu. Wade, tolong ngencing, Wade. Lewer bacot dah nih, gua mau obatin. Deh, gua depak lu lu. Obatin, ma. Mata termanjur, ma. Weh, nggak diminum gua tabok lu. Deh. Ludah, ma, ludah. Biarin kejar. Maju air ludah. Biarin, jangan ngomong, dia nggak ngeliat tolong. Buruan, ma. Biarin lu suka ngomong. Ini udah naik ke hati, ma, nyesek, ma. Tangannya naik dulu. Kena seturuk. Nih, minum nih, gua jampin. Lewer, bacot. Manjur. Tungte, tungte. Sayur jantung lalatnya pete. Iya, ma. Siapa unta inte aki-aki nete gecerot, gecerot. Wah. Setruk, ma. Itu jampe nete tolol. Bukan jampe setruk. Bukan. Minum nih. Tadi minum gua tabok lu. Aduh, ma. Minum. Aduh, ma. Waduh. Jatuh. Waduh, kagak sanggup. Mau baik tinggi minum, Cing. Kalau kagak aduh, ludahnya bau sambuk rendam. Aduh. Ya. Janji, ya, San. Cing. Ya, gua maafin. Cing. Iya, saya. Aduh, maafin Cing ya, Tong. Enggak apa-apa, Cing. Aduh. Ini semua mungkin pelajaran buat Encing. Iya. Aduh. Enggak. Selama ini memang Cing serakah. Ya, Cing. Hidup Encing adalah tidak mengenal yang susah, apalagi orang lain. Ya, saudara sendiri aja Encing lupa. Ini hari Encing udah janji. Bagian lu 100 meter, ayo kita ke desa. Jadi Encing mau ngasih? Ya, lu bagi adek lu bertiga. Ya, Cing. Kalau memang Cing mau ngasih buat saya terima. Kalau begitu ayo, Cing. Ayo kita ke desa bareng-bareng. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.